สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills วันนี้มีโครงการใหญ่มากวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ Cart Logic e-commerce project Omise integration the whole purchase flowจะสร้างสิ่งที่ will build products และหลังจากนั้นจะลูกค้ามีซื้อสิ่งที่ได้และเพิ่ม credit card ได้และหลังจากเพิ่ม credit card เราจะ charge credit card ใช้ Omise และหลังจากนั้นเราจะสั่ง order และจะให้วิธีของลูกค้าถึง orเห็นสิ่งที่ของเขา so we'll give a chance for the user to see their digital product and hide digital content alright so with that แค่อยาก demo เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรครับไซต์ของเรามี products ข้างในนี้และมี cart ถ้าเกิดว่าไม่มี cart จะ add items to the cart ได้ครับ so เพิ่มสิ่งที่ข้างใน cart ยังไม่ login ครับ so we have a cart item I can proceed to the checkout and I have to log in so จำเป็นต้อง register และหลังจาก register user 1และ user 1 or user test user demo user demo user at demouser.com enter the password และหลังจากนั้น demo user login ได้และมี card ที่นี่ or credit มี cart ที่นี่และมี checkout page ที่นี่ควรเขียน checkout ข้างบนแต่ที่นี่มี sample card และนี่จะควรคุยกับ Omise ได้ครับ so 12/24 so expiration month expiration year และ security code เป็น 242 และ add the card และหลังจากเพิ่ม card มี card ข้างในนี้และ place the order ได้ครับและที่นี่จะมีข้อมูล charge and then we get back to our profile page และไปถึง products ได้ then we can go to our product และตอนนี้หลังจากไปถึง product this is only for people who have paid by product this is product page and this is only for people who have paid ถ้าเกิดว่าจะไป log out และไปถึง products this is only available technically for people who have purchased the product alright so with that แค่อยากแสดงว่าหลังจากนั้นอยากแสดงว่ามี admin page ด้วยครับ so we're going to build out a small admin page where we have a small amount of orders and we can see มีคนซื้อข้อมูลที่นี่ด้วยครับ so I got a couple orders in here that I'm playing around with และเราจะสร้างadmin page แบบนี้ด้วยครับ alright so with that let's get started see you in a bit okay เราจะเริ่มกับแพลนของเราวันนี้ครับแพลนของเราวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ building on the back end และเราจะ npm install ทั้งหมด packages นี้และเราจะติดต่อถึง database และเริ่ม express server และเราจะ set up basic controllers for product และ user จะไปเร็วใน product และ user เพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับสั่ง user และสั่ง product ในแต่ก่อน so วันนี้เราจะไปเร็วกว่าธรรมดาในส่วนนี้และเราจะไปเร็วไปในส่วน building out the front end และ building out the user authentication และ front end เราจะไปเร็วข้างในวิธีการที่นี้เพราะว่าเราทำทั้งหมดนี้ข้างในวิดีโอก่อนและล่าสุดจะแนะนำในวิธีการ connect Mongo เพราะว่ามีใช้ database sessions และหลังจากนั้นจะสร้าง product จริงๆข้างใน backend และเราจะไปช้าๆเมื่อไรเราจะไปถึงไปproduct detail หลังจากสั่ง product detail จะสั่ง cart ทีนี้เราจะเริ่มไปช้าๆเพราะว่าอันนี้ลำบากหรือยากมากและอยากแสดงว่า logic ใช้ยังไงข้างใน cart ของเราและรวมกับ redux อย่างไรและใช้ทั้งหมด MERN Stack และ database อย่างไร so จะใช้ cart ข้างใน Mongo ใช้ API จาก Express ใช้ global storing ข้างใน front end redux และหลังจากนั้นจะใช้วิธีการเพื่อsave cart state ใช้ session อย่างไรครับหลังจากนั้นมี checkout process และจะเพิ่ม credit card รวมกับ Omise ได้ครับและใช้ API ของ Omise เพื่อเพิ่มลูกค้าเพิ่มบัตรเครดิตถึงprofile ของ user และหลังจากนั้นเราจะใช้วิธีการของ placing the order และ charge the credit card และล่าสุดจะเพิ่ม orders
และแสดงว่ามีลูกค้า or ลูกค้าซื้อของอะไรจากเว็บไซต์ของเราครับ All right, so with that, let's get started. So building at the backend, connecting to Mongo, ผมสร้าง env file แล้วข้างใน env file มี Mongo URI และมี port และมี session secret และมี Omise public key and Omise secret key อันนี้คือ test key สำคัญมากใช้ test keys ใน development ถ้าเกิดว่าเป็น production เปลี่ยนไป test key จะแสดงว่าใช้ keys จากที่ไหนข้างใน Omise แต่ก่อนไปส่วนนี้จะแสดงว่าใช้ connect to Mongo และ backend และทั้งหมดอื่นๆทำอย่างไรครับ so let's get started so see into my MERN e-commerce และมี notes ที่นี่ครับและมี npm init -y ที่เด็กและจาก notes npm install express mongo.env bcrypt per register le encryption password encryption le password comparison nodemon passport per username and password local le me express session me cookie parser for express sessions le concurrently ด้วยครับ so ทั้งหมดนี้ copy ได้ครับและติดตั้งข้างในนี้และรอนั้นผมจะติดตั้ง npx create react app ข้างใน backend ด้วย or background ด้วยเพราะว่านี่จะใช้เวลานานนิดหน่อย so create react app client ข้างใน MERN e-commerce folder so ข้างใน MERN e-commerce folder มี package json มี node modules และมี client มาแล้วครับ awesome so ข้างใน project นี้ all right looks like that's done so ข้างในนี้ make their backend และข้างใน package json อยากเปลี่ยนไปนี้ถึง start server client และ dev so server คือ node ถ้าเกิดว่านี้ใช้ข้างใน production index.js และ copy นี้ได้ครับ copy ถึงที่นี้และเปลี่ยนไปนี้ถึง node mod และ npm run start prefix คือ client และที่นี้มี concurrently และที่นี้มี npm run server npm run client awesome so ทั้งหมดนั้น set so มี bcrypt concurrently cookie parser.env express sessions mongoose nodemon passport and passport local ทั้งหมด project ที่นั้น so ข้างใน backend folder cd ข้างใน cd ถึง backend และข้างใน backend จะมี controllers schemas routes and middleware so มี C folder ข้างในนี้และมี touch index.js server.js so ข้างใน index ข้างใน server.js จะมี app functionality app configuration and routes so ข้างในนี้มี const express equals to require express the const app equals to express the const or app.use express.json the app.use user routes ยังไม่มี user routes เราจะสั่ง app.use /product routes the module.exports equals to app okay so const app or const user routes majak require dot slash routes slash user routesและเปลี่ยนไป user ถึง product awesome so มี user routes มี product routes
และหลังจากนั้น touch routes user routes.js และ product routes.js และ touch controllers user controller.js product controllers.js. Let's call this user controllers. There we go. Let touch schemas user schema.js product schema.js. Okay, so middleware ยังไม่มีอะไรข้างใน middleware จะเพิ่มในอนาคตเมื่อใดเราจะสร้าง register และ login แต่ว่าตอนนี้แค่อยากสร้าง user and product ผมทำผิดที่นี้ครับ that's a problem delete เขียนอย่างไรข้างใน controllers oh that's better all right let me schemas perfect so ข้างใน product routes actually let's start with product controller or product let's start with product schemas first so const mongoose equals to require mongoose actually ก่อนนั้น let me jump back ผมจะเริ่มลบทั้งสองนี้ I'm going to comment these two out และติดตั้ง database ทีเด็ก that's probably a better idea const mongoose equals to require mongoose require.env เพราะว่าเราอยากเรียน or run .env file mongo const mongo URI equals to process.env.mongo URI const port equals to process.env.port le const connect to database equals to async le URI le port le tini mi try catch block le console.log pad mi panha there was a problem error dot message le tini const ja by tini let me connect me connection tini let connect to your application let me const client tini paste that in let plian by new mongo client thing await mongoose dot connect let console.log connected to mongo the client.connection.host the app.listen port console.log server started on port all right so tini me .env me app lao so let's see if we can start the server connect to database let mongo URI let me port save that npm run server and we are connected อันนี้ทั้งหมดถูกต้องครับ so here's the config small config simple config connect to database ติดตั้งแล้วและข้างใน server ของเรามีแค่ app use express json และมี module exports so ข้างใน notes ของเราติดตั้งทั้งหมดถึงที่นี้และตอนนี้ just set up basic controllers routes and schemas for product and user all right so จะปิดนั้นปิด index ปิดตอนนี้เริ่มกับ product schema so ข้างใน product schema const mongoose equals to require mongoose
the const product schema equals to mongoose dot schema และไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่าไม่อยากใช้ fields for strict แค่อยากเก็บ document ธรรมดาก็ได้ so timestamps true and strict is false const product equals to mongoose dot model และในนี้มี product คือชื่อของ database name และ product schema และล่าสุด module exports ผมจะ export ทั้งสอง product และ product schema เพราะว่าผมอยากใช้ product schema ในอนาคตและอยากแสดงว่าใช้งานใน project อื่นๆอย่างไรครับ so ทีนี้คือ product schema set ข้างใน product controller ใช้ product controller ที่เด็กจะมี product list ที่เด็กซะ so const product list view equals to async request response และทีนี้จะมี try catch block และ res dot json มี error dot message และควรใช้ status ที่นี้ status 400 และข้างบน const products equals to await product dot json or dot find และทีนี้อยากใช้ find ทั้งหมด product แต่จะเปลี่ยนไปในอนาคตนิดหน่อย so I'm going to leave it like this we will come back and change this in the future to limit the paid content or to filter from showing up. All right, res.status 200.json products. All right, และจะ export นี้ได้ครับ const module dot exports equals to product list view. All right, นี่คือ product list view เสร็จแล้วครับ and ข้างใน product routes const express equals to require express const router equals to require or express dot router dot use dot slash list or ในสถานการณ์นี้ dot get product list view ก็ได้ครับและ module dot exports equals to router okay และ user so server ข้างในนี้มี product routes set แล้ว and we have a typo router.use requires a middleware function I think I needed to put in router.route oops and that's better cool so there we goและตอนนี้จะเพิ่ม user schema so copy ทั้งหมดนี้ได้ครับถึงทีนี้และเปลี่ยน product ถึง user ได้และ alright และมี user schema ทีนี้ so user schema มี empty open document ก็ได้และใช้ user controllerใช้วิธีการของ const user list view อันนี้จะไม่ใช่ในอนาคตแต่ว่าแค่อยากสั่งเพื่อ temporary async request response try catch res.status 400.json actually here we can use user register view good eye res.status 200.json message success oops actually update this view
all right และ import user ข้างในนี้ equals to require และใช้ //schemas /user schema และ module.exports equals to user register view ก็ได้ and ล่าสุดเพิ่มข้างใน server ได้ครับ so มี user and user routes save ได้และมีปัญหา did I not ลืมใส่ routes ขอโทษครับ and ใส่ใน route ได้ครับทีนี้มี get user list view ทำไมไม่มี user controller user register view ขอโทษครับ user register view awesome so ทีนี้ใช้ post method และใช้ register ถ้าอยากเปลี่ยนไปทีนี้ route.use register or route.post ขอโทษครับใช้นั้นใช้แบบนี้ได้ด้วยครับ so we can do that as well and we are still all good there we go awesome so look product list view and มีทั้งหมด functionality อยู่ที่นี่แล้ว now we can start building out the front end back end ของเราสั่งแล้วครับ let's go back to our notes close all of these files และมาถึง notes สั่ง basic controllers routes and schemas for product and user so ติดตั้งทั้งหมดนี้ done so now we'll build out the front end จะติดตั้งทั้งหมด functionality ของ npm so มี react router dom react bootstrap and react redux and redux.js toolkit และ add the bootstrap navbar หลังจากนั้นใช้ basic routing กับ site นี้ครับ I'll add a few more here let me redux alert store set up redux let me set up register form set up login form let user store we might as well do the user store as well and then we have a basic profile page to move profile page let private route let's do this after these there we go profile page and private routes และทีนี้จะแสดงว่าปัญหาคืออะไรถ้าเกิดว่าพยายามใช้ profile page และ private routes และอยากแสดงว่า Mongo Connect แก้ไขนั้นอย่างไร so ที่เด็ก we're going to build out all of this pretty quick try to do all of this kind of together all right so with that by ใน front end ของเรา so I'm gonna control C out of here และจะเริ่มทั้งสองdev and backend ด้วยกัน so npm run dev ทีนี้ใช้ client และ front end และ backend ทั้งสองด้วยกันและทีนี้มี localhost และจะเห็นว่ามี react basic default landing page ทีนี้ and there's a react default landing page so ทีนี้ข้างใน client mode lop filesได้ครับ so let's get rid of app css app test logo report and setup so มีแค่ app.js index css and index.js delete ทั้งหมดนี้ได้ครับ so ทั้งหมดนั้นลบไปแล้วและข้างใน app.js ลบทั้งสองนี้ได้ลบทั้งหมดนี้ได้ด้วยและทีนี้เขียนว่า h3 welcomeเซฟนั้นได้และข้างใน index.js ลบนี้ด้วยและลบนี้ด้วย and we have our welcome here sweet we are good all right so with that let us start installing so มี npm install ทั้งหมด packages นี้สำคัญมากอยู่ข้างใน client ไม่มีข้างใน backend so we're going to cd out of there and go to client let npm install ทั้งหมด package นี้ครับ and once we do that since we're in the client จำเป็นต้องเปลี่ยนไป
proxy ที่นี้ด้วยครับ so all of these are installed และ package.json ข้างในนี้จะเริ่ม or จะเพิ่ม proxy เพราะว่าเราอยากส่งrequest จาก front end ถึง express backend so http localhost port 5000 all right so we don't have to deal with that anymore reload นี้ได้ครับ and package json ปิดได้และหลังจากนั้นจะสั่ง let's take a look at what we want to build add our bootstrap navbar so touch or ขอโทษครับ make their source layout the touch source layout มี header.js layout.js และตอนนี้ private route.js จะไม่ configure private route.js ตอนนี้จะสั่งในอนาคตแต่ว่าตอนนี้แค่อยากแสดงว่ามี3ไฟล์ข้างในนี้มี header so export const header return และลืมสิ่งที่แต่ว่าจะสั่งและหลังจากนั้นแสดงว่าแก้ไขอย่างไรครับ so let's do bootstrap navbar และข้างใน navbar copy นี้ได้และข้างในนี้ paste ก็ได้และข้างบนมี import container react bootstrap container nav and navbar ไม่อยากใช้ drop down and มี link ทั้งหมดนี้ import link from react router dom เพราะว่าจะเปลี่ยนไปที่นี้ as link และto และเปลี่ยนไปนี้ถึง home และเปลี่ยนไปนี้ถึง register และมี loginและมี profile และมี logout so จะเริ่มกับ C link นี้ครับ login or ขอโทษครับ logout and there we go ทีนี้ไม่มี as link to logout มี on click แต่จะแก้ไขนั้นในอนาคตไม่ต้องตอนนี้ we'll fix that in the future to do change to on click method with dispatch all right so header set ของเราและไปถึง layout export const layout equals to และข้างใน layout เราอยากใช้ props เพราะว่าเราจะผ่านข้อมูลข้างในนี้ so we want to do a div มี header และหลังจากนั้นมี div.container และมี props.children awesome okay และหลังจากนั้น app.js ใส่ทั้งหมดข้างใน app.js ได้ layout Whoa. There we go so ถ้าจะไปที่นี่ refresh ข้างในนี้จะเห็นว่าอาจจะมีปัญหาหรือไม่ oh no มีปัญหาเพราะว่าไม่เพิ่ม bootstrap อะไรครับ so we haven't even added bootstrap in here so by index.js และ import bootstrap /dist /css /bootstrap ทำไม autocomplete ไม่ถูก min.css and let's take a look
did I not import correctly? ขอโทษครับมีปัญหาเพราะว่าทีนี้the link component ไม่มีrouting ข้างในนี้ so จำเป็นต้องเพิ่ม browser router ข้างในนี้ด้วยครับ and once we do that that should clear out that error and we get the bootstrap home register login URL เปลี่ยนด้วย profile และมี logout so มีทั้งหมด link ถูกต้องครับ awesome so next up let's take a look at notes and we added bootstrap now we'll add basic routing so we'll go with components in our folder so maker source components the touch components home.js register.js login.js products.js product.js และ product create.js และตอนนี้สั่งแค่นั้น and อีกหนึ่งครับ touch source components alert component.js alright so components มีหลายสิ่งที่ข้างใน components let's start with the alert component export const alert component แค่สั่ง shell or skeleton ไม่สั่งทั้งหมดตอนนี้ครับ so ทั้งหมด function จะมี card และ import card from react bootstrap และ card มี h3 alert component alright และไป home เปลี่ยนนี้ถึง home and why does that look weird? Okay. Plian alert component td to login. Plian need to product. Plian need to product create. Because products.และนี่คือ register awesome และเพิ่มข้างใน app routing ของเราครับ so ระหว่าง layout มี routes และระหว่าง routes มี route และ path คือ default path exact path และ element ที่นี้คือ homeและปิดนั้นได้และทีนี้มี register เปลี่ยนไปคำศัพท์ที่นี่ register มี login และมี profile all right ทำไมไม่มี profile oh product ขอโทษครับจำเป็นต้องเพิ่ม profile ด้วยครับ source components profile.js และมี product ด้วยครับ so let's add product real quick profile and product ขอโทษครับ products and let's call this products that'll work and profile ไม่มีบนเกี่ยวกับนั้น so let's copy this let's do this let products เปลี่ยนไปถึง profile and เปลี่ยนข้างในนี้ profile เพิ่ม profile ได้ครับ and there we go we have profile we have login profile register home
logout ยังไม่มีเพราะว่าจะมี view อื่น so let's refresh this and make sure we don't have any errors register login profile and cool ยังไม่มี products so จำเป็นต้องเพิ่ม products ข้างใน header ขอโทษครับ so products there we go so มี products ด้วยครับ awesome so let's change the CSS real quick และมี index CSS ข้างใน body จะเปลี่ยนไป background ถึง333 override bootstraps regular and ข้างใน card dot card มี padding 3 rem มี margin 3 rem และมี box shadow 8 pixels 8 pixels 8 pixels RGBA 125 125 125 0.5 hey there we go nice shadow background and good to go and all right so where do I want to go next หลังจากนี้let's build out our Redux stores for alert and user and might as well do product as well so me alert store user store and product store so touch or karoka vector source store.js or store karoka the touch source store me main store.js me alert store.js me product store.js let me user store.js so nice store me alert main product and user so main import configure store from at Redux.js toolkit export store equals to configure store reducer let me some reducer user reducer oops user user reducer product reducer let me alert reducer จะเพิ่ม3อื่นข้างในอนาคต or 2อื่นในอนาคต3ขอโทษครับมี card มี cart และมี orders so แค่อยากสั่ง user product และ alert ทีเดียวครับ so import user reducer from /user store และเปลี่ยนไป user ถึง alert และเปลี่ยนไป user ถึง product และในอนาคตจะเพิ่ม orders cart และ card ทั้งหมด store นี้จะเพิ่มในอนาคตและนี่คือ set so let's go to our alert store first const create import create slice const alert slice alert or create slice name ชื่อของนี้คือ alert และ initial state มี3สิ่งที่ show alert false alert message คือ null and alert variant คือ null ด้วยและข้างหลังที่นี้มี reducers และมี reducer ที่แรกคือ show alert state and action และมี return state value ที่นั่นและมี show alert คือ true alert message คือ action dot payload dot message และ alert variant คือ action dot payload dot variant
awesome และหลังจากนั้นมี close alert ด้วยครับ so มี close alert ที่นี้ show alert กับ false และควรเปลี่ยนไปนี้ถึง null ด้วยครับและหลังจากนั้นเราจะ export นี้ so const or export const alert slice actions alert slice dot actions และ export default alert slice dot reducer so อันนี้ทั้งหมด function ของ alert store all of that is done และใส่ข้างใน product store ได้ครับแล้วข้างใน product store เปลี่ยนไปคำศัพท์นี้ถึง product ได้ครับและตอนนี้จะเปลี่ยนไปนี้ถึง products เป็น array และ product เป็น object และทีนี้จะลบทั้งหมดทั้งข้างในนี้ลบทั้งหมด reducers ได้ครับและใช้วิธีการคล้ายกันนี้ข้างใน user store และเปลี่ยนไป product ถึง user และ users ไม่ต้องใช้ users มีแค่ user อันเดียวและข้างหลังมี authorized false หลังจากนั้นจะเพิ่ม user login และ logout functionality ข้างในนี้หลังจากเราจะสร้างmethods ข้างบน alright so มี alert store set แล้วมี user store set และมี product set so ตอนนี้อยากสร้าง alert component let's get that one out of the way so alert component ทีนี้จะเปลี่ยนไปนี้ and we can use const alert equals to use selector import use selector let use dispatch from React Redux let use selector state.alert let const dispatch equals to use dispatch letข้างใน return จะเปลี่ยนไปนี้ถึง state.showAlert or alert.showAlert ขอโทษครับ alert.showAlert ถ้ามี showAlert แสดง div ทีนี้และใช้วิธีการ alert dash alert dot alert variant the alert dot alert message awesome และถ้าเกิดว่ามี set timeout if alert dot show alert set timeout 5 วินาทีและ dispatch alert slice actions dot close alert alright alert component set ไม่มีใช้ card Canon Cup, and we are looking good to go. Awesome. So me user store set, me product store. และตอนนี้เราจะตั้งใจบน registration form. So ข้างใน register เราจะตั้งใจบน register form. So ข้างในนี้มี register และมี form ใช้ button คิดว่าแค่นั้นand ข้างใน register มี alert component และทีนี้อยากใช้ form และข้างใน form มี form dot control และมี type equals to text placeholder นี่คือ pick a username มี value คือ
username on change คือใช้ set username e.target.value และใช้ class name ที่นี้ class name equals to my3 ก็ได้และ let's take a look on none const username set username use state และเราจะเห็นดูอย่างง่ายครับ and why ทำไมมีปัญหาที่ไหนครับ ขอโทษครับลืมสั่ง provider ข้างใน index.js so awesome provider store equals to store และ store มาจากที่ไหนครับ import store from /store/main store and there we go why is that showing up weird okay me pick a username ข้างใน register แล้วครับ awesome so ข้างใน form เพิ่มได้ครับเพิ่ม email so this will be email enter your emailและเปลี่ยน username ซึ่ง email ได้ครับและมี2สิ่งที่อื่นมีเปลี่ยนนี้ถึง password so อันนี้คือ type password confirm your password and confirm password set password และทีนี้ set confirm password awesome และล่าสุดมี button และ register และ type คือ submit ข้างบนมี on submit handler const on submit handler คือ e.prevent default และ const email set email use stateเปลี่ยนไปคำศัพท์ที่นี่ถึงคำศัพท์ password และเปลี่ยนไป confirm password and there we go มี4ตัวที่นี่มี register ทั้งหมดนี้ and let's test our alert store so ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรข้างบนที่นี่ผมอยากแสดงว่า alert so if username does not equal anything andทีนี้ emailทีนี้ passwordทีนี้ confirm password else dispatch oh no ยังไม่มี dispatch ข้างบน so const dispatch use dispatch และ dispatch alert slice actions dot show alert message มีที่นี้ all fields must be filled in variant คือ
danger alright จะเห็นว่า oh no มีปัญหาที่นี่ทำไมมีปัญหาที่นี่มี unexpected token ที่ไหน oh ที่นี่ขอโทษครับ there we go hey all fields must be filled in อันนี้มาจากที่ไหนมาจาก Redux store alert store ของเรา sweet และเรียกอะไรเรียก component ที่นี่เราส่ง alert variant และ message จากที่ไหนจากที่นี่ข้างใน dispatch ของเราครับ so dispatch alert slice actions ไปถึง Redux ไปถึง component so it's all working as expected และที่นี่if password does not equal confirm password or equals confirm password ต่อไปถ้าไม่ equal or else อยากใช้ dispatch อื่นได้ and passwords must match passwords must match okay so ที่นี่ admin at admin.com and password ที่นี่ไม่เหมือน register passwords must match okay แต่ถ้าเกิดว่า passwords match console.log call to the backend to register the user alright so ที่นี่ password register hey call to the backend to register user so call to the backend อะไรครับ so ข้างในตอนนี้จะสั่ง backend ของเราครับ so we've got all of the register form we're going to work on the register flow so we will do this part for the register user let's do the login UI form register Express API config and Redux calls. Okay, so หลังจากนั้นเราจะสั่ง Express sessions เพื่อ login component. So these are kind of going to go together. อันนี้ทั้งสองจะรวมกันเพราะว่าถ้าเราอยากใช้ login จำเป็นต้องใช้ Express sessions และ passport และทั้งหมด middleware ที่เด็กหลังจากนั้นสั่ง login so ที่เด็กจะติดตั้งทั้งหมด register functionality ที่เด็ก alright so with that แป๊บนึงครับ alright so let's do the API for register so ข้างใน backend ของเรามี controllers มี user controller มี register view ที่นี่ so ข้างในนี้มี try catch block และข้างในนี้มี res.status 400.jsonถ้าเกิดว่ามีปัญหา error.message และ const user exists equals to await user dot find request or user name let's do a or function here และผมลืมทุกครั้ง mongodb $or let's take a look at the or manual และข้างในนี้ copy oops มี wow why do you keep doing that มี expression or มี find or ที่นี่ copy มีได้ครับ or we can copy everything after the word find or the find all the way to the end ก็ได้ครับ so let's copy all of that และ paste it in here paste it alright so ข้างในนี้มี find มี opening bracket ที่นั่นมี or มี array ของ or และมี price ที่นี่และหลังจากนั้นเราจะปิด array ของ or ปิดbracket ที่นี่และหลังจากนั้นมี closing bracket ที่นั่น so เปลี่ยนไป quantity ถึง username และเปลี่ยนไปที่นี่ username request.body.username และที่นี่คือ email request.body.email awesome
if user exists dot length is greater than 0 so ถ้ามี user res dot status 400 or 403 dot json error user exists choose another username or email awesome else ทีนี้เราอยากใช้ bcrypt เพราะว่า encrypt password ของเรา so bcrypt equals to require bcrypt js และทีนี้ const encrypted password equals to await bcrypt dot hash และทีนี้ request dot body dot password ใช้ salt of 10 และ const user equals to await user dot create dot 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 request dot body password encrypted password แค่นั้นครับ and res dot status 201 dot json user hey good to go register method set so มี register view ที่นี่ข้างใน routes มี register post ที่นี่สั่งแล้วและหลังจากนั้น register store ที่นี่สั่ง view so export or fetch method const user register view คือ user object และทีนี้ async dispatch และทีนี้มี let res await fetch slash user slash register และอันนี้วิธีการคือ method คือ post method และมี headers content type application json และมี body json dot stringify และมี user object และ let data equal to await res dot json and ถ้ามีปัญหา if data dot error else return true ถ้ามีปัญหา dispatch alert slice actions dot show alert a message let data dot error let me variant danger all right so test นี้ได้ครับ so let's use the user register view ข้างใน register และข้างใน register view มี console log ลบนั้น and let's do this const result equals to await ถ้ามี await ที่นั้นเพิ่ม async ข้างบน await dispatch และมี user register view ทำไมไม่ auto import ไม่ดี that's weird okay import let's go to user store save t did weird okay look at my register user register view yep doesn't want to weird all right user object there user object มาจากที่ไหนครับ user object มาจากthat looks really weird oh that's why user register view from that slash store slash user store there user object const user object
username email และ password alright so ถ้าไม่มีปัญหาที่นี้ doesn't look like it มี admin at admin.com มี password และมี let's actually do one thing ขอโทษครับไปถึง collections และลบทั้งหมด collection ข้างในนี้เพราะว่าผมรู้ว่ามี collection ข้างในนี้เยอะแล้ว so let's get rid of this and drop the whole database drop ได้ไม่มีอะไรข้างในนี้และ restart the server real quick the refresh ข้างในนี้ and we should have Spotworks database มี products และมี users และไม่มีอะไรข้างใน users ไม่มีอะไรข้างใน products so now hopefully ไม่มีปัญหา so we do admin at admin.com enter a password the passwords must match key and pit register and looks like we are good มี admin ที่นี่มี email ที่นี่มี encrypted password ที่นี่ alright จริงๆผมอยากไปที่นี่ผมอยากไปถึง login หลังจากนี้ so I forgot to do that if result I got too excited nav ไปถึง /login okay nav มาจากที่ไหนครับ so import use navigate from React router DOM and const nav equals to use navigate. There we go. So I'm going to register another test user at testuser.com and register dicup. Cannot type today. And there we go. Successful by login dicup. Awesome. One thing I'm going to do, ผมจะรับ spinner จากที่นี้ so that we maybe I'll do that later. I'll do that later. Some niceties, but I will, yeah, I'll do that later. Okay, let's take a look at what is next on the agenda. So เราทำนี้ด้วยครับทำนี้ทั้งหมด we did the whole register method, set up all the Redux stores. Now we'll build out the backend auth for our user. เพราะว่าเราอยากใช้ login UI และ login functionality เพื่อ user แต่ว่าก่อนนั้นจำเป็นต้องเพิ่ม express sessions cookie parser และ passport setup และทั้งหมดนั้น so let's do that so ที่เด็กข้างใน backend ของเราตั้งใจบน backend ข้างใน server file ของเราครับมี express sessions so const session equals to require express session const cookie parser equals to require cookie parser และมี const or require .env .config เพราะว่าเราอยากเรียก const session secret จาก process .env .session secret so ข้างใน documentation มี npm express session ข้างใน documentation ของนี้why is there no documentation weird express session middleware there we go whoa okay that's new and we want to go to this one app.use session และหลังจาก app express json ใช้ app use session ได้ครับและข้างในนี้เปลี่ยนไป secret ถึง session secret และเปลี่ยนไป cookie ลบนั้นได้และ resave คือ
true. That's it for our session for now. We'll add things in the future จะเพิ่มข้างในอนาคตด้วยครับ app.use cookie parser และมี session secret ข้างใน cookie parser ด้วยครับ so let's make sure things are still working correctly and they are working correctly still and หลังจากนั้นใช้ passport so touch our first middleware so touch ไปถึง backend folder ที่เด็กและ touch middleware passport config.js so ข้างใน middleware มี passport config.js so ข้างใน passport config by passport js.org มี documentation และข้างใน documentation จะแสดงว่า why is my internet slow right now so documentation there we go มี general และมี configure และข้างใน configure ใช้ทั้งหมดนี้ paste that in และจะไม่ต้องเพิ่มอีกด้วยครับและมี serialize และ deserialize ข้างหลังด้วยครับ and we'll do a module.exports equals to passport all right so ข้างบนจะไม่ต้อง import สองสิ่งที่อื่นครับ so we got const there for consistency สองสิ่งที่อื่นคือ const user equals to require // schemas / user schema และ const bcrypt equals to require bcrypt js so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่า bcrypt js มี await bcrypt compare มีสิ่งที่นี่เป็น password กับ user password และ that should be I think the order is right ใช้ password นี้ this should be the string we'll figure it out and that should be it for this ผมรู้สึกว่าผมลืมแต่ว่าถ้าลืมไม่เป็นไรก็จะแก้ไข we can figure out and solve the problem in the future but this should be all I need for that and ข้างใน user controller มี user register view ใช้ passport ข้างบน const passport equals to require /middleware /passport config และข้างหลังที่นี้มี user const user login view equals to async request response และใช้ next ที่นี้ด้วยครับและ user login view ใช้อย่างไรข้างบนมี user login view ที่นี้ครับ so we have our app get login function ใช้ไม่ใช่ get ใช้ post แต่ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับและใส่ข้างในนี้ได้ so this is what our passport function looks like และที่นี้มี res.status 400.json มี error.message so we can use that for our errors และทีนี้ใช้แบบนั้นได้ครับและทีนี้ if no user ทีนี้เราอยากเขียน error user not found or user not valid และทีนี้ res.status 200.jsonและ return the user ที่นี้ก็ได้ and user login view ที่นี้และข้างใน user routes I
feel like I'm missing something แต่ว่าจำเป็นต้อง test หลังจาก test เราจะดูว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหา login view alright sweet so มี login view ข้างบนที่นี่ and we are good to go and ข้างใน UI login copy ทั้งหมดจาก register ได้ครับ so we'll come back to the front end ไป login ได้ oops ไป login ได้และเปลี่ยนไป register ทั้งหมดคำศัพท์ register ถึงคำศัพท์ login ได้ so we will have a user login view ข้างบน and มี login ที่นี้ไม่ต้องใช้ email ไม่ต้องใช้ confirm password มีแค่นั้น and we can get rid of ลบ email ที่นี้ and ลบ confirm password ได้ครับและทีนี้ลบ confirm password และลบ else ของ confirm password และทีนี้เปลี่ยนไป let login ถึง profile and user login view user object ไม่มี email มีแค่ username และ password และข้างหลัง email field ลบได้ password field confirm password ลบได้ and we should be okay จำเป็นต้องสั่งuser store และข้างใน user store มี user register view so copy ข้างบนทั้งหมดข้างบนและมี user register view และมี user object ก็ได้ครับ user login และมี login view และ user object ก็ได้และทีนี้เราอยากใช้ dispatch user slice actions dot user login และพัน data so ทีนี้ reducer tdec user login state action return state user action dot payload และ authorized คือ true and there we go so ตอนนี้ refresh ที่นี่ we have a username เปลี่ยนไป pick a username เพราะว่าไม่ถูก enter username and enter your password there we go so ที่นี่มี admin และ login และหลังจากนั้น oh no มีปัญหาเพราะว่า user login 500 internal server error มีปัญหาT9 so it looks like await bcrypt unexpected identifier เพราะว่าไม่มี async ข้างบน so let's go up there and let's change the user passport config middleware ที่นี่มี await ไม่มี async function ที่นี่ so let's see if that fixed it but I think something else is going on no maybe not bcrypt.compare password yeah should be alright okay so try login econ and this time there's another problem and there we go we do get to our profile ถูกต้องครับ sweet alright so ข้างใน profile ของเราlet's go to profile มี user object so const user equals to use selector state dot userและข้างหลังที่นี้ user dot username user dot email and user dot underscore id hey ทั้งหมดข้อมูลที่นี้ถูกต้องครับ awesome so far we have done let's walk through that process one more time and we don't have a logout function yet there me login so let's do a register new user at newuser.com password goodbye by register hey new user password and by login whoops
and ไป login ได้อันนี้คือ profile คือ new user new user new user และมี ID ของ new user so pretty awesome ทั้งหมดดูถูกต้องครับ alright so where do we want to go next ทีนี้มี express session ถูกต้องครับมี cookie parsers ถูกต้อง passport set up แล้ว registers done login is done มี redux user store เสร็จแล้ว register fetch UI for the login form is done login fetch done ไม่มี user fetch but before we get there we're on the profile page แค่อยากแสดงว่ามีปัญหานิดหน่อย so ถ้าเกิดว่าไปที่นี่ let's just say I save something in here and the server here restarts now I refresh and ข้อมูลของผมลบไปแล้วด้วยครับข้อมูลของผมไม่มีที่นี่ถ้าเกิดว่าจะไป login และ login และ refresh ที่นี่ไม่มีข้อมูลที่นี่ด้วยครับ so let's put in the verify first so let's do the verify view so ที่นี้จำเป็นต้องใช้วิธีการของ verify user verify view so เมื่อไรเราจะ refresh จะมีข้อมูลกลับด้วย so let's do this request response และทีนี้ response.status 200.json request.user okay cool user verify view set แต่ว่าจะไม่ต้องเช็คถ้าเกิดว่ามี if request or not so if request.user ถ้าไม่มี status 400ก็ได้มีที่นี่ error user not logged inก็ได้ so now we have to build out ตอนนี้สั่ง front end ของ verify user ข้างใน user store so export const user verify view equals to async dispatch so เมื่อไรเราจะ reload เราอยากเก็บข้อมูลที่นี่ so จะไม่ต้องเรียกข้อมูลหลายครั้ง so let me copy all of this copy ทั้งหมดข้างบนก็ได้ครับและ verify และข้างในนี้ไม่มีอะไรของนี้แค่ get method จะไม่ต้องสร้าง route ข้างใน backend so let's do that and we can still ใช้วิธีการของ user login เพราะว่าเราจะกลับ user ที่นี่ครับ so back in our routes in our user routes ใช้วิธีการของ verify และอันนี้คือวิธีการของ get verify และอันนี้คือ get method และอันนี้ user verify view จาก controller there we go so ดูถูกต้องครับ sweet และหลังจากนั้นข้างใน app.js ใช้วิธีการที่นี่ข้างใน app เพื่อ verify user ใช้ use effect และข้างใน use effect ใช้ dispatch ได้ so const dispatch equals to use dispatch และทีนี้อยากใช้ const user verify equals to async function ที่นี้และอยากใช้ await dispatch user verify view และอยากใช้ loading state ที่นี้ so this is where we want to put on our const loading set loading use state ถ้าไม่เข้าใจเกิดอะไรข้างในนี้มีวิดีโอแต่ก่อนจะแสดงว่าใช้ authentication process และทั้งหมด loading set loading และ verify อันดับโดยอันดับผมไปแล้วทีนี้เพราะว่าเราอันนี้คือทบทวนควรทบทวนครับ so we use set loading ทีนี้และ false ทีนี้ผมอยากรอให้ทั้งหมด loading ทีเด็ด
So I want to say loading, and here we are going to add in some project from the past. So I'm going to do a touch / client source components loading spinner.js และข้างใน MERN subdocument front end source components loading spinner copy none die และ loading spinner paste that in save it และจาก project none copy css ด้วยครับ so we're going to copy all of this css อันนี้ทั้งหมดข้างใน GitHub ด้วยครับ so ไม่ต้องกลัว so there we go so ข้างใน app.js มี loading spinner ที่นี่ let's open that up again and go to app.js loading spinner and there we go so ข้างในนี้ wrap this all there we go and call user verify oops user verify that none and there's our loading spinner we refresh tini and user verify bad request ทำไมเพราะว่าไม่ login so let's log in and admin login profile now we refresh and oh no user verify ทำไมไม่มี request user and let's take a look at what's going on product routes me dispatch user verify come to user store user verify console.log data let's see what we get here verify you okay so user not logged in we keep getting 400 bad requests user verify and let's log in admin login die and now we are logged in so มีข้อมูลที่นี่ถ้าจะ refresh ที่นี่ oh no user not logged in I wonder ถ้ามีปัญหากับ cookies application let's take a look and delete the cookie และที่นี่ refresh ที่นี่ and we are getting a cookie in the browser แต่ว่าเราจะเห็นว่าcookie is in memory right now so let's take a look as to why my verify view is not returning ข้างใน user controller มี request.user console.log verify view request.user ที่นี่ user ที่นั่น request.login ที่นั่น so it should have a request.user but what passport just save ข้างในนั้น so let's go back to login admin login มีข้อมูลที่นั่น let refresh and it is not saving to request.user passport config ที่นี่ใช้วิธีการนั้นได้ oh ทีนี้ผมเริ่มรวม passport กับ session ของเรา that's a problem so ข้างบนทีนี้ขอโทษครับ const passport equals to require และ dot slash middleware slash passport config และผมลืมสิ่งที่นี่ครับที่ไหน there's the authenticate there we go passport initialize and passport session and ใส่ทั้งสองที่นี่ครับ and there we go so now my app should restart we refresh in here and we log in
log in ได้และ refresh ทีนี้ and we have a new problem cannot send headers after they are sent to the client so verify view ที่นั้นมีปัญหากับ2 header อีกครั้งข้างใน verify view so let's go to user controller else okay that's better so ตอนนี้ถ้าจะ refresh ข้างในนี้ oh no undefined ที่นี้ okay so let's log in again admin login and verify view me okay sweet me login แล้วครับ so now I can refresh all day long ข้อมูลที่นี่ sweet ขอโทษครับผมลืม initialize ข้างใน server so we solved that problem แต่มีปัญหาอื่น okay so now I want to get rid of the verify view here ผมจะลบ console.log ที่นี่ save ได้ server จะ restart and refresh ข้อมูลทำไมลบไปทำไมไม่มีข้อมูลที่นี่ that doesn't make sense so let's bring it back let's wait for the server to start refresh โอเคจำเป็นต้อง login อีกครั้งแต่ว่าผมคิดว่า session passport initialize แล้ว passport และ session รวมกันแล้วทำไมไม่มีเก็บข้อมูลที่นี่ so I refresh ที่นี่ refresh ได้ถูกต้องครับ okay let's say I just change something in here I save the server reload restarting due to changes starting the node backend index.js and connected to MongoDB server started และควร refresh ที่นี่ verify view undefined okay นี่คือปัญหาเพราะว่าทั้งหมด session ของเราใส่ใน memory ของ server ไม่มีข้างใน database so session persistence only while the server is running ถ้า server restart ทั้งหมด session ลบไปแล้วแก้ไขนี้อย่างไรครับ that is this problem that we're talking about so ทีนี้ that's this problem what happens when we save in nodemon save in nodemon ทั้งหมด session ข้างใน memory reset แล้วและจำเป็นต้อง login อีกครั้งทั้งหมด session goodbye so for our development purposes เราจะแก้ไขนั้นกับ Mongo Connect so connect to Mongo so ใช้วิธีการ npm install connect-mongo and we'll go to the documentation for connect Mongo connect Mongo so ตอนนี้มี store Mongo store create และมี Mongo URL ใช้อะไรที่นี่ Mongo URL และใช้ collection name so หลังจากนั้นจะมี store new Mongo client Mongo URL process env และใช้ Mongo URI จากที่นี้และใช้ Mongo Connect ข้างบนและ collection name .sessions และถ้าจะไปถึง database ของเรามีควร sessions database ข้างในนี้ด้วยครับ so ข้างในนี้มี sessions แล้วและไม่มี session ที่นี้เพราะว่ายังไม่มีไม่ใช่ browser หลังจากนั้นเราจะไป login และมี admin และ login ได้ครับไปถึง profile ได้ so ข้างใน session ของเรามี session ของผมข้างในนี้แล้วครับ so here's our session inside of our database now so ทีนี้ refresh ได้ไม่มีปัญหากับ refresh โอเคถูกต้องถ้าเกิดว่า server ของเราจะ refresh ข้างใน backend เราจะเห็นว่าดูอย่างไร so เราจะ refresh ข้างใน backend ของเราเราจะไปที่นี่ user controller และ comment that out server จะ restart ที่นี้และเราจะ refresh ที่นี้ and profile admin ข้อมูลจะอยู่ที่นี้ so that's why we want to use sessions แก้ปัญหา server restarting ทั้งหมด sessions จาก memory ลบไปแล้วใช้ sessions ข้างใน database ดีกว่า alright so นั่นคือเยอะมาก now off to where next เราแก้ปัญหา or แก้ไข or สั่งนี้
สั่งนี้สั่งนี้สั่งนี้ด้วยครับ alright so now we'll focus on the product จะมีแค่4วิธีการแค่ใช้ create retrieve และ delete or maybe อาจจะไม่มี delete แค่ retrieve และ create delete และ update ไม่ต้องตั้งใจบนวันนี้เพราะว่า update และ delete เป็นเราทบทวนในแต่ก่อน so วันนี้เราจะแค่ตั้งใจบน retrieve ทั้งสอง list และ detail view และ create view as well เพื่อ create view เราจะใช้ multer so npm install multer ด้วยครับ so npm install multer เพราะว่าเราอยากใช้ images ด้วยครับ and let's just go to the documentation for multer and that is documentation for sessions drop down nav bar let's move these because we are going to actually it's all good keep them there and let's go to express multer และ multer middleware ในข้างใน multer middleware จะใช้วิธีการข้างล่างที่นี้ครับ we're going to copy disk storage method so we want full control of storing on disk และ touch backend middleware uploads .js และข้างใน uploads มีวิธีการใช้แบบนี้และ const multer equals to require multer และทีนี้จะเปลี่ยนไป const unique suffix to new name เพราะว่าทีนี้อยากใช้ file dot original name dot replace spaces globally with underscore และหลังจากนั้นมี new name ที่นี้ก็ได้และเปลี่ยนไปนี้ถึง underscore และเพิ่ม date dot now awesome so that's our new field name or new file name ทีนี้เปลี่ยนไปนี้ถึง client dot public slash uploads awesome และทีนี้จะเพิ่ม dot image และ image that's it so that's our multer ข้างใน product controller จะมีวิธีการของ create view so const product create view และ async request response และ try catch และ copy จากที่นี้และผ่านที่นี้และทีนี้ product create view so ตอนนี้ก่อนไปต่อไปกับ product create view อยากแค่แสดงว่า product list view so product list view ที่เด็กจะมีวิธีการตอนนี้we don't have any products so ที่เด็กควรใช้ product create view หลังจากนั้นใช้ product list view so we're going to create products first and up top const uploads equals to require dot slash middleware slash uploads และคิดว่าผมลืม export นี่ขอโทษครับ module there we go module.exports equals to upload และข้างใน user controller or product controller มี upload และข้างในนี้ใช้วิธีการอะไรจากที่นี้มี it's further down จะไม่ได้ที่ไหนที่นี่ perfect this is what I want and should be right so me upload tini upload the request response function error lop error ข้างบนไม่เป็นไรเก็บ error นี้ได้ครับ so res.status 400.json error.message else ทีนี้
อยากเพิ่ม const product equals to await และถ้ามี await ใช้ async function ที่นี้ด้วย async await product dot create dot request dot body และ image ที่นี้คือ slash uploads slash $sign request dot file name okay so มี product ที่นี้มี request dot body ที่นี้จะสั่งอะไรข้างใน body จะแสดงว่าแต่ res dot status 201 dot json product alright ใครสั่ง product admin สั่ง product so we want to lock this view down ในอนาคตจะ lock view down ได้ so product create view แล้วเลขใน product user store product store let's create the product form first so product create ใช้ register form ลองได้ so we can use this whole register form thing และเปลี่ยนไปนี่ถึง product create so we'll call this product create from the product store และ product create และไม่มี user object ที่นี้มี form data ที่นี้ data equals to new form data และ form data e dot target and console dot log form data dot get title so ถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีแบบนี้เพิ่มสิ่งที่ข้างในนี้คือชื่อและ let's change these up to title actually username เปลี่ยนไปถึง title and email เปลี่ยนไปถึง description actually let's do this real quick ผมเขียนผิด username to title and set title there we go email เปลี่ยนไปถึง description set description และหลังจากนั้นมี price ราคาเท่าไหร่ set price และมี image และ set imageและล่าสุดมี paid content so title description price image and paid content all right ลบนั้นได้ and teeny product create me text teeny text number text or kadotatnika file and lop value jak teeny and we have set image e.target.files 0 and perm ignin tini me text this is paid content and paid content
and that should be it. Create product or product create ก็ได้ submit handler and product create view. Let's hold off on this and just make sure the form works. And by console,มีปัญหาที่ไหนครับ multer.o ขอโทษครับ .single เขียนผิดข้างใน uploads ที่นี่มี single. That's better. And there we go. And me products, me product create. So product create. เพิ่มข้างในนี้มี product create. Let me header. เพิ่มข้างใน header ได้ครับ and by create a product create so หลังจาก product create ผมแค่อยากแสดงว่าทีนี้มี form data ทีนี้ครับ so we want to do a new product new description $20 choose a file spot skills oh ผมลืม maker client public uploads there we go so สำคัญสิ่งที่นี้คือสำคัญมากสำคัญใช้ folder client uploads and paid content here this should be only visible if the user has paid for it so product create and มีปัญหากับ form data let's take a look at what's going on and I want to try a different wayเห็นมีปัญหาอะไรครับ oh okay so ยังไม่มีเพิ่ม name field so let's try this name equals title and create and there we go we get new product so ทุก field ควรใช้ name field so ถ้าเกิดว่าอยากใช้ const form data เพราะว่าเราอยากใช้ images ถ้าไม่มี images ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนี้แต่ว่ามี images จำเป็นต้องใช้ form data ใช้วิธีการแบบนี้ครับ so we can do e.target ใช้ทั้งหมด form ข้างใน form data จะ automatic parse ข้างใน form data variable นี้และผ่านถึงรับข้อมูลแบบนี้ได้ครับ so we have to add in a name field to each of these so อันนี้คือ name อันนี้คือ description oops อันนี้คือ price นี่คือ image ชื่อนี้จำเป็นต้องเหมือนกันกับชื่อที่นี่ so we're going to use the word image and the word image here as well และที่นี่ล่าสุดมี paid content so ถ้าเรามี title ที่นั่น console log image ที่นี่เราจะเห็นว่าดูอย่างไร product create และมีไฟล์ที่นี่ด้วยครับ so มี spotskills.jpg awesome good to go so ข้างใน product store ของเรามี export const product create view equals to product object equals to async dispatch let response await fetch product slash or product ก็ได้และนี่คือ method post และไม่ต้องใช้ headers มีแค่ body และ product object เพราะว่า form data ไม่มี JSON object เป็น formอื่น so we don't need to stringify it
let data equal to await res.json และหลังจากนั้นมี if data dot error dispatch alert slice actions dot show alert message data dot error variant danger และ else อยากใช้ load data into here so product create state and action return state และ products ที่นี่คือ action dot payload dot concat state dot products awesome และที่นี่มี dispatch product slice actions dot product create let me data return true return false okay so state that action there we go want to make sure okay I can want to return true okay I can want to return false just slight cleanup return true return true return fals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 e okay cool alright so มี product store ที่นี่ใช้วิธีการของ product create view ไปถึง product backend ได้ let's test it see what happens and by product create js และที่นี่ถ้าทั้งหมดถูกต้องครับ we'll go to products and let's refresh user object is not defined whoops me form data so that looks better and okay cool so user store ผมจะลบนั้นเพื่อตอนนี้and we can refresh here and there we go first product great product 20 and drop this in do not show unless the user has purchased product create and oh no มีปัญหา product not found okay เพราะว่ายังไม่สั่ง backend ของ route a lot of things to remember so dot post และทีนี้มี product create view มี controller product create view และทีนี้มี product create view and product controllers cool and we should be able to send that off again and it looks like it worked so ถ้าจะไปถึง product ของเราin my products hey มี first product มี great product มี price $20 20 Thai baht แล้วแต่คน do not show unless the user has purchased on the paid content we have the image here and we have the created so all of that looks good so ไปถึง products let display products ได้ครับ let's clean up the product page real quick so ข้างใน product page or product create ลบทั้งสองนี้ได้ครับ and by products ได้ so ข้างใน products ใช้วิธีการของ product จาก product list view ได้ so เราสั่ง product ข้างใน product store มี product create view สั่ง product list view และ product list view เราสั่งแล้วข้างใน product controller so we created this view already so product list view จะเรียกทั้งหมด products ได้ครับ
Alright so ข้างใน product list view products ข้างใน product store มี export const product list view equals to async dispatch และ copy ทั้งหมดจากข้างบนและ product ก็ได้และอันนี้คือ method ของ get so ลบทั้งหมดได้และทีนี้ก็ได้และ product list และยังไม่สั่ง list view ที่นี่ครับ so ข้างบน product create product list view ได้ product list reducer และทีนี้มีแค่ data or action dot payload ขอโทษครับมีแค่ data ที่นี่ and that's really all we need for product list view so ถ้าเราจะไปถึง products ข้างในนี้ใช้ const products equals to use selector และ state และ state dot product dot products และ const dispatch equals to use dispatch และ use effect เพราะว่าเราอยาก load ทั้งหมด products ของเราถ้าเกิดว่ามีและอาจจะ load ข้างในนี้หรือมี use effect แล้วใช้ข้างใน app.js ด้วย so เพิ่มข้างในนี้แล้วครับ so we can do an await dispatch and product list view product list view ที่นี่ได้ครับ and หลังจากนั้นควร update product และข้างใน products มี console.log products so เราจะเห็นว่าดูอย่างไร product list view is not defined ผมคิดว่า why are you not importing correctly me product list view is not defined it is product store weird let's take a look very weird and there we go มีสิ่งที่ที่นี้มี product เรียกจาก database ของเรา awesome so let's display the product so แสดง product ข้างหลังได้ครับและใช้วิธีการของ products และข้างในนี้ products dot length is greater than 0 และ products dot map product ใช้ product key product dot underscore id product equals to product และใช้วิธีการของ prop drilling ที่นี่ and there we go so ยังไม่มีอะไรข้างใน product and we're not going to use card or use effect in here then products.length is greater than 0 and we have product ที่นี่ so that's a good sign เพราะว่ามีแค่หนึ่งสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราสั่งสองสิ่งที่ let's just create another product this is a second product price of this is 20 chai not in this is only to be shown
when the user has purchased the product. So create. และมี2 product ที่นี่ Hey, that's a really good sign. So ไปถึง product ได้และข้างในนี้มี props และ product ข้างใน props และมี div row div column div column และมี div column. So ข้างใน div ที่เด็กมี image และมี source มี product.image. Let's see what happens. And oh no, did not close that tag. There we go. Hey, มี images ทั้ง2ที่นี่ใหญ่มากแต่ว่ามี images. Awesome. So we can call this class name image fluid. There we go. How nice. And they are there. Cool. และข้างในที่นี่มี alt equals to product image. Good enough. และที่นี่เขียนว่า creator ยังไม่มี creator เพราะว่าลืมใส่แต่ว่าควรมี product.username product.price และ product.description. Description. Call this a h5 tag with call that h5. Call this one a h3 and call this a h2. And we have creator, oops, price. Maybe these should be H3s. There we go. And ไม่มี description ข้างในนี้ทำไมไม่มี description? Did I spell it wrong? I did. So there we go. This is a second product. This is a great product. $20 20 แล้วแต่คน and if we do the paid content below here, H6, this is paid content. Whoops. Product.paid content. Oh no, this is a problem. มีปัญหาเพราะว่า paid content จะมาที่นี่ so ลบนี้อย่างไรครับ so we can go back to our product controller and in our find ใช้ empty bracket ที่เด็กและหลังจากนั้นมี filter ข้างในนี้มี title อยากใช้ display as a 1 or 0 อยากใช้ 1 ที่นี่ใช้ paid content 0. So now if we refresh, and why? Bad request. ทำไมเขียนผิดอย่างไรครับ title and paid content. Interesting. ทำไม
let's take a look what the error is and refresh. Oh, okay. Makes sense. So this is just inclusion, and there we go. So all I get is the title. I don't get the image. I don't get anything else. So tini, mike inclusion kangmeni. That's weird. But so now all I get back is title, and that's it. So first product, and that's it. To my me. 1 second. ผม ลืม Let's go with title first, and then instead of creator. There we go. That's better. Title first product, title another product. มีแค่ title แค่นั้นข้างในตกกลับจาก back end. So ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม fields อื่นๆเพิ่มได้ So title, image, I don't think I need these single quotes. Image. What else was there? Description. What else was there? To my eye. Price. I think that might have been it. And I do want the username. Me username request.user.username และยังไม่มีวิธีการของ request username เพราะว่ายังไม่มีวิธีการของพูดว่าจำเป็นต้อง log in ที่นี่ so we'll do that in just a minute if the username field exists. There we go. So มี title มี price มี description แต่ไม่มี paid content อะไรเพราะว่า paid content เป็น filtered out แล้วครับ so we don't have paid content, and then we can lock down เพราะว่าตอนนี้มีคนอะไรก็ได้มาถึง create view ได้ครับ so anyone can come in here right now ถ้าจะไป log out, let's make a logout view real quick, and user controller const user logout view equals await request response if request dot user request dot logout response dot status 200 dot json blank else response dot status 400 dot json error user not logged in และเราจะใช้สิ่งที่คล้ายๆกันนี้เพื่อwhoops ไม่ต้องใช้ async either, we don't need that. ใช้ user logout view และใช้ user routes router dot get slash logout user logout view. So user logout view จะเป็นต้องเช็คถ้าเกิดว่า user login แล้วหรือยังครับ so we're going to make a middleware for that. So ที่เด็กมาถึงuser store และสั่ง const export const user logout view async dispatch let response equals to await fetch slash user slash logout. All right. Let data equal to await res dot json and copy จากข้างบนได้ครับและ user log out ไม่มีอะไรที่ไหน and ข้างหลัง
user log out และทีนี้มี user and authorized คือ false แค่นั้นครับ so that's all we're going to do for our logout feature และข้างใน header มี change วิธีนี้ถึง on click equals to user logout handler and ทีนี้ const user logout handler equals to asyncและอยากใช้ await const user equals to use selector state.user and const dispatch equals to use dispatch then await dispatch user logout view const result if result nav default so const nav use navigate and that should be คิดว่านั่นคือถูก let's make sure and oh let's go back to home let log out die unexpected end of JSON input let's do a logged out let's send something back should be able to do a 204 here inside here user not logged in that's fine so login and what we'll also do is inside header we'll change this up for the logout view in my header try user tini user dot username user dot username or and tini ผมอยากใช้ไม่มี yeah I just want use user เพราะว่าผมอยากใช้ authorized หรือไม่ authorized ที่นี่ so อยากแสดงว่า home และ products และถ้ามีวิธีการของ login แล้วแสดง create หรือ profile หรือ logout หรือถ้าไม่มี login register และ login so ที่นี่ user dot authorizedใช้ทั้งสองนี้ได้ and ข้างหลังใช้ทั้งสามนี้ and there we go so there it is ตอนนี้มี login แล้วไป logoutได้ and user store logout if authorized is true let's take a look at what's going on and tini me not authorized so if not authorized
นี่คือ false oh okay ใช่ if not authorized แสดงนี้ถ้ามี authorized แสดงนี้ so go to login and admin login ได้ถ้าจะไป login อันนี้เปลี่ยนไปถ้าจะไป log out และทั้งหมดนี้ควรwhy am I not logging out properly let's take a look log out still not working and that's fine class.user log in log out and log out unexpected syntax end of JSON input let's go with user logged out user has logged out I think I'm missing something and I can't figure out what it is yet that's fine log in และหลังจากนั้น log out better okay perfect good enough for now so ตอนนี้มี product และมีข้างใน product อันนี้ดูน่าเกลียดมาก let's change these up to products และทีนี้ product change all these up to p tags real quick okay so first product มีราคา20 description great product และ paid content ไม่มีอะไรข้างในนี้ so that's perfect that's what we want มี filter แล้วมี description มี image มี price มี title และหลังจากนั้นจากตอนนี้อยากเพิ่ม add to cart so จะเพิ่ม cart method ที่นี้ครับ so ข้างหลังที่นี้มี button add to cart or remove from cart and card me button come on perfect so add to cart or remove from cart now ถ้าเกิดว่ามีข้างใน cart ของเราถ้าเกิดว่าจะคลิกที่นี้ผมอยากแสดงว่าข้างบนข้างใน cart หรือไม่มีข้างใน cart so I'm going to make this a bit smaller and we're going to maybe it should be all right and we're going to add cart up here so จะเพิ่ม cart ข้างบน so admin or not actually it doesn't matter so let's go back to products and we want to give functionality so ที่เด็กจำเป็นต้องสร้าง cart ข้างใน product ของเราที่เด็กถ้าเกิดว่าเป็น const cart set cart ที่นี้และ use state และใส่ข้างใน cart ที่นี้ const add or cart toggle if product dot find actually if let's do set cart product add to cart const remove from cart equals to set cart blank so ที่นี้มี button add to cart และ remove from cart let's break these up into จะแค่ break up function so now we do on click equals to remove from cart on clickคือ add to cart click equals add to cart so มี set cart add to cart คือ product และมี remove from cart จะมี empty และแค่อยาก console.log cart
and ถ้าเกิดว่า add to cart ให้มีสิ่งที่ข้างใน cart ถ้า remove from cart undefined add to cart add to cart okay ทั้งสองข้างใน cart มาแล้ว so let's clear this real quick and we do add to cart add to cart and we can add that to cart so now we have products in the cart แต่ว่าไม่มีวิธีการเพื่อแสดงข้างใน component อื่น so จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง global element ข้างใน cart store เพราะว่าอันนี้แค่ใช้ข้างใน function นี้แต่ยังไม่ถูกต้องผมรู้ว่ายังไม่scalable ยังไม่มี full functionality แต่แค่อยากแสดงว่ามี cart functionality ใช้อย่างไร so we have to make this a global redux function so จะสั่ง cart store so touch client source store cart store.js so ข้างใน cart store copy ทั้งหมดจาก alerts และเปลี่ยนไปนี้และเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ถึง cart และที่นี่มี carts และมี cart object และที่นี่มีwe can do a cart load cart action dot payloadและcart empty actually we don't need we'll just do a cart load for nowและมีแค่นั้นครับ so ที่เด็กอยากใช้เพิ่มถึง main store so มี cart ที่นี้alright และเพิ่ม cart reducer ที่นี้ perfect so let's check real quick on our notes มี product detail we'll come back to this in a bit to doตอนนี้เราจะตั้งใจบน cart and we'll add the cart detail later on after the charge so product detail and cart so we've done the product for now me backend create the product with create and retrieve list so ไม่มี delete และไม่มี detail มีแค่ product store create form และ list page อันนี้ทั้งหมด set และตอนนี้เราจะตั้งใจบน cart so we need to create a cart when the user comes to the site so let me close off all these files there's too many open at the moment perfect and save that now ตอนนี้มี cart store so ข้างใน backend ของเราอยากสั่ง cart schema cart route cart controller และ cart middleware ด้วยครับ so let's do that real quick so touch backend controller cart controller .js touch backend routes cart routes.js le schemas cart schemas.js or cart schema.js okay so ข้างใน cart schema คล้ายกัน product schema or คล้ายกัน user schema so we'll use user schema และข้างใน cart จะมี product ด้วยครับ so we're also going to const product schema equals to require dot slash product schema และ user schema เปลี่ยนที่นี่ถึง cart และเปลี่ยนที่นี่ถึงคำศัพท์
cart ทำไม import product schema เพราะว่าอยากใช้ product array so products และข้างใน array product schema okay cool so ทุกครั้งผมจะสั่ง cart จะมี product ข้างใน cart schema ด้วยครับ alright now with that มี controllers so ข้างใน controllers จะมี3 controller ข้างในนี้ const cart equals to require และข้างในนี้ dot schemas cart schema ที่เด็กมี get or cart get viewและมี request และ response หลังจากนั้นมี const cart add view async request response และหลังจากนั้นมี cart const cart remove view async request response all right le module dot exports equals to cart get view cart add view cart remove view all right so มีทั้งหมด view มี there we go so มีทั้งหมด view so ที่เด็กผมอยากสั่ง cart เมื่อไรใครจะมาเว็บไซต์ของเรา so I want to do a cart get view ที่นี่แต่ว่าข้างในนี้ I can do a if we can just do a simple const cart equals to await cart dot create และข้างในนี้ใช้ total 0 quantity 0 okay cool so ใครจะมาข้างในไซต์ของเราจะมีอัตโนมัติ create a cart for them and res.status 201.json cart so no problem we can always create a cart for them และข้างใน cart routes ของเราcopy user routes ได้ไปถึง cart routes ได้และทีนี้ลบนั้นได้และมี route get มี cart get และ cart get view so ทำไมใช้วิธีการของ create ถ้าเกิดว่ามี get view เพราะว่าผมอยากรับ cart ไม่ต้องใช้ action ของลูกค้าแค่มาไซต์ของเราและแค่อยากให้ cart ของลูกค้า so we just want to give the cart to a user every time they come in so ข้างใน cart store มี export const cart get view และมี async dispatch let res equal to await fetch slash cart slash get cart let data equals to await res dot json และข้างในนี้จะแค่เห็นว่า console dot log data cart okay so จำเป็นต้องเพิ่ม cart view ข้างใน server และข้างล่าง products ใช้ cartและ app.use cart routes and เราจะเห็นว่าอาจจะมีปัญหาไม่มีปัญหา awesome so now we are going to add get cart to our app.js every time they come to our site first time await
dispatch cart get view และเราจะเห็นว่าข้างใน console ดูอย่างไร so we're going to refresh here we're not logged in and uncaught and promise unexpected token ทำไม get cart not found cart routes oh get cart that's a problem and we'll do a refresh and there's our cart so ข้างในนี้มี created ไม่มีสิ่งที่มี quantity และมี total so now here's our cart ID แต่จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมจะทำ refresh ทีนี้ so let's refresh and I have a second cart มี ID ไม่เหมือนถ้าเกิดว่าจะไปถึง database ของเรามี let's do a refresh ทีนี้ I refreshed twice in the UI so ข้างใน carts ทีนี้มี2สิ่งที่ข้างในนี้ just on a refresh that's not too great that's pretty bad so ข้างใน cart get method จะ update นี้ we're going to take advantage of sessions and store data in here so tdec if request.session.cartid exists then oops, we have a cart already created otherwise we want to create a new cart this is going to be easier อันนี้คือง่ายกว่ามี cart already created so ข้างในนี้ if request.user ถ้ามี user login then if the user is already logged in we can create a cart for them const cart equals to await cart dot create และข้างในนี้มี user request dot user และมี total คือ 0 และมี quantity 0 all right so request.session.cartid equals to cart._id และ request.session.cart equals to cart และ request.session.save และ response.status 200.json cart ถูกต้อง else ถ้าไม่มี copy ทั้งหมดนี้ได้และ paste และลบ user จากที่นี้ได้ okay so ถ้าไม่มี session เราจะสร้าง cart ใหม่แต่ว่าถ้ามี session ID แล้วเราอยากรับ cart so let's see if we can find the cart cart dot find by ID request.session.cart ID so if the cart exists ถ้ามี cart ถ้าไม่มี cart เราจะใช้วิธีการเหมือนกันที่นี่ so we can do the same exact thing if the cart doesn't exist so ถ้า cart exists if the cart exists we want to check if it has a user or not so if cart.user ถ้าไม่มี user if the cart does not have a user assign it so cart.save or cart.set user request.user await cart.save there oops that was a problem ใช้วิธีการทั้งหมดนี้ได้ครับ so we can use the same thing and then if there is a user else if cart.user.equals oops request.user then
แค่กลับ cart ได้ครับ Then if they don't equal, then we go through this same process again. We just create a new cart if they're not equal. So quite complicated to build out the cart, many use cases. แต่ว่าเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ถูกหรือไม่ถูกอาจจะถ้ามีปัญหาเราจะเก็บปัญหาในอนาคตแต่ว่าแค่อยากแสดงว่า maybe if this works then we should be okay. Let's get rid of our carts and try this one more time. So ทีนี้ควรสร้าง cart ใหม่ควรมี cart กับ username and let's see what's going on. Request.session.save. Oh, that's why. Line 59, request.session.save, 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 request. And that should be good. Nope. Request and request. There we go. All right. And มี cart ที่นี่มี ID ของ cart มี login มี user ที่นั้น Oh ขอโทษครับ I'm putting in the whole user in the cart ไม่เป็นไรไม่ต้องlet's do this instead user dot underscore ID that's what I want inside dot underscore ID and let's get rid of the cart one more time. All right, refresh Tini. And login give test user be userแบบนี้ let's log out มี cart 647 log in admin and we should have a ID that is different here now ควรมี cart ID เป็นไม่เหมือน and we have a different cart ID here so if we log out again and log in again test user we have a different session as well so session คือไม่ด้วย and this should have a different cart ID as well so 659 so now we have carts that are created and attached to the user so let's take a look at our carts and me cool perfect we have our user connected to two different carts which is fine but what a log out play in session then log back in the session my so we switched around users so our cart is going to change with that as well all right so now we go to products let me add to cart let remove from cart so ถ้าเกิดว่าอยากใช้ add to cart นั่นมันต้องเรียกวิธีการนี้ add to cart so cart add view so ข้างใน controllers or ข้างใน cart routes มี get route router dot post add to cart le add cart add view le router dot post remove from cart le cart remove view แต่ว่าอยากเช็คอยากเรียก cart วิธีการทุกครั้งครับ so inside here I want to make sure I have the latest cart every time ใช้ session cart ได้ครับและใช้วิธีการของ cart session แต่ว่าไม่อยาก update cart session ผมอยาก update cart ID so I can grab the cart ID from here and I can do a const cart equals to await cart dot find by ID and request dot session dot cart ID
so I can do that แต่ว่าจำเป็นต้องเช็คถ้าเกิดว่า session ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องถ้าเกิดว่าใครจะมาข้างใน API directly so we have to make sure that if they come to this directly we give the right cart ID in the session so ถ้าใครจะมาที่นี่ถ้าลูกค้าจะมาถึง API directly here จำเป็นต้องเช็คทั้งหมดวิธีการที่นี่อย่างไร How do we check all of these things to make sure that the user got the right cart เราอยากเช็คถ้าเกิดว่าลูกค้าจะรับ cart ถูกต้องครับ so we need to change this into a middleware so จะเปลี่ยนไปนี้ถึง middleware และเพิ่ม middleware ถึง cart route ได้ระหว่างที่นี่ so let's add a middleware real quick well maybe not quick it might take a bit so touch backend middleware cart.js so ข้างใน cart.js จะ copy ทั้งหมดจากที่นี่ so everything we built in here we're going to get rid of it we're going to put it into cart.js const cart get or create equals to request response and next แปลว่าเป็น middleware and here ทุกครั้งมี response.status.json.cart เขียนว่า next และข้างในล่าสุด we are going to do a const or control cut module.exports equals to create cart get or create และข้างใน cart controller มี response.status 200.json response or request.session.cart และหลังจากนั้นข้างใน cart routes มี cart get or create ข้างใน cart get view so ถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ข้างในนี้ let's take a look at จำเป็นต้องเพิ่ม async กระโดดครับข้างบนที่นี้จำเป็นต้องใช้ async และ const cart equals to require /schemas/cart schema and we can do a refresh here and we have our cart again here let me user admin or user ID ที่นี่ let me cart ID ด้วยครับ so now let's work on adding to the cart and we'll see if we have any problems with adding to the cart so ข้างใน cart routes อยากใช้ cart get or create อีกครั้ง so let's just add these two cart get or create และข้างใน cart add we want to grab the cart find by ID and update so find by ID และตอนนี้อยากใช้ update ถ้าเกิดว่าเราใช้ update ใช้ล่าสุด new is true และอยากใช้สองสิ่งที่อยาก push ข้างใน add และข้างใน push products request.body และ .increment quantity quantity actually I think there we go increment quantity me by 1 and me total by parse int เพราะว่านี่คือ number ใช้ request.body.price และข้างในใส่ใน try catch block ที่เด็ก try catch response.status 400.json
error dot message และใช้ทั้งหมดนี้ข้างบนข้างในนี้และ response dot status ทีนี้เราอยากใช้ request dot session dot save and request dot session dot cart id cart underscore id request dot session dot cart equals to cart status 200 dot json and return the cart. Okay, so จำเป็นต้องใช้เหมือนกันข้างหลังข้างใน cart remove. So we're going to copy this whole thing จะ copy ทั้งหมดนี้ได้และใส่ใน cart remove และข้างใน cart remove มี push จะมี pull และ request dot body underscore id request dot body dot underscore id และ quantity -1 และ minus request dot price dot or request body price และวิธีการอื่นๆเหมือนกันได้ครับ so cart add and our cart remove. So let's take a look at our cart ถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิธีการของ add และ remove. So ข้างใน user store or ข้างใน cart store มี cart get view ที่นี่ so ที่นี่เราจะใช้ if else data dot error dispatch alert slice actions dot show alert me message data dot error the variant danger แต่ว่ามี cart load so dispatch cart load cart slice actions dot cart load data then return true return false และทีนี้มี cart add view และทีนี้ add to cart และนี่ method คือ post และ headers content type application JSON the body JSON dot stringify product object ที่นี่มี product object all right and cart load ก็ได้ and here we're going to do a similar thing let cart remove let remove from cart post product or product object และก็ได้ so ข้างใน product มีวิธีการ add to cart remove from cart so ที่นี่ลบทั้งหมดนี้ได้และเขียนว่า const cart toggle equals to async function ที่นี่และเราจะ check if the item is in the cart already if in cart remove from the cart else add to the cart ถ้าเกิดว่าอยากใช้ cart const cart equals to use selector state.cart so const in cart equals to cart dot products dot map product
cart dot products dot length is greater than, oh, cut. Yeah, greater than 0. Should be all right. And cart.products.map product or find cut. Oh, I don't need that. Home key and cut. Products.find. That's it. Find product or item. Item._ID product ._ID. ทีนี้ await dispatch const dispatch equals to use dispatch และทีนี้มี dispatch cart add view or cart remove view และใช้ product ข้างในนี้และทีนี้เขียนว่า cart add view. So let's take a look ข้างใน header ของเราจะเพิ่ม cart ด้วยครับ So let's take a look. In here we will have a cart item. Const cart equals to use selector state.cart และข้างในนี้มี cart และตอนนี้จะแค่เขียนว่า cart.total cart.quantity and just so we make sure cart._ID and add to cart is not defined, remove from cart is not defined. I thought I did define those. They are defined. Cart toggle. All right, let's see what we have. And tini me quantity and price and ID, cart toggle, and we'll see if those change. Hey, that changed, and cart toggle. And we have a problem with how much we're pulling out of the cart. That the cart update die. So now these are my products, but so far I am adding to the cart and I am removing from the cart. So we have a shift in here, but also I'm creating a new cart every time. So ตอนนี้มีปัญหากับ cart ของผม so I'm creating too many carts. Let's take a look at what a cart creation problem is right now. So ข้างใน cart JS ของเรา we are currently creating too many carts, so let's figure out what's going on in here. So me request.session ที่นี้ and we are, let's put in some console.log cart found with no user. Cart found, and the users are user matches the request.user. And ข้างในนี้ last case cart found and user IDs don't match
or do not match. We're going to create a new user. Let's do this part up here. So const create new cart equals to await request. And here we can, instead of saying next, say return le async. Tini kien wait create new cart and next. Doing the same thing, await create new cart request and next. And Tini, doing the same thing. So await, create new cart, and request, and next. All right. So Tini cart not found. Create a new one. And no cart ID. All right, complicated. So let's see what we find. Cart toggle, cart found with user IDs do not match. Okay. Cart found, user IDs do not match. So Tini, user IDs do not match. So let's see if we can do a further dive on this. Since we're in that one, let's take a look. Okay, that's where my problem is. So I'm matching it to the entire user. There we go. And that looks better. I at least keep the cart ID. Awesome. And let's see if that cart toggle, that one works. Cool. So let's get rid of the carts real quick and start again. Carts, drop the carts. Start again. Le tagarwaja cart toggle tini. This should come up to 20. Let's refresh. And we should have a brand new cart up here. And I'm still at minus 20. Cart found and the user matches the request. Why am I creating a new one? Okay. And that looks a little bit better. Okay, so Kangnai product, me cart tini, we can do a console.log
console.log cart ที่นี้และมี cart ที่นี้มี2สิ่งที่ข้างใน cart product ของเราและหลังจากนั้น we'll see how many products we have and we have one product in the cart แต่ว่ามีปัญหาครับเพราะว่ามี product ข้างใน cart ของเรามี price ที่นั่นแต่ว่ามี quantity และมี total ที่นี่ไม่ถูกต้องครับ so let's refresh this real quick if we have one product in the cart then we should have no price and no quantity so let's go and find the cart and change it real quick just make sure we don't have anything that got stuck มีหนึ่งสิ่งที่นี่let's blow away the object in the cart. Awesome. And if we refresh here, and matches request user, that's great. So now cart toggle should add to the cart. Cart toggle should decrease from the cart. Cart toggle, add to the cart. Cart toggle, this one should go up to 40. And cart toggle, this one should go down to 20 and 1. Okay, this one should go down to 20 and 0 and 1. Perfect. That all works. Woo! That took a little while. Okay, now let's change this up to the cart toggle. So tini, mi cart toggle, Kaya kianwa tini, add ru maybe. So we want to have an initial state here for the cart button. And kangnai ni mi product in cart. So const product in cart set product in cart equals to use state. Le kangnai ni ya chai cart.products. We can use this same exact cart.products.find. Chai dai. Le tini product in cart. Le kagarwapen true. Remove from the cart. Le add to the cart. So tini tagarwapom refresh tini. And to my cool. May add to the cart. And this should change to product in cart. Why is that not updating? Set product in cart false. We can do that. And set product in cart to true. And then we have add to the cart. And remove from the cart. There we go. Add to the cart, remove from the cart, Taja refresh tini. Me remove from the cart tini. So click remove from the cart. Le lopjak cart, remove from the cart. Me lopjak cart and refresh. Koan kien add to cart tini. And we have add to cart tini. So looking pretty good. Ja plien by cart object tini to font awesome. So let's change this one up to React icons. Le npm install React icons. cd client npm install React icons. Le tini chai React icons and let's do a shopping cart. Here's a basic MD outline shopping cart and tini kangnai shopping cart kangnai header kongrao plien by ni need noi. So we're going to come into our header, import
from React Icons และใช้ React Icons library อะไรใช้ MD เพราะว่า TDEC มี MD TDEC model TDEC and so we have MD there and we'll change this whole thing, get rid of that, type in badge React Bootstrap the MD outline and we can span this color. Actually, let's see what it looks like on its own. And there's a little cart right up there and we're good to go. So there's our shopping cart and we are good. And let's make this a bit smaller so we can see. So add to the cart and we can put a number next to it. So tini kianwa cart dot quantity. And there's our number 1. Add to the cart and we have a number 2. Whoops. And there's our number 2. Perfect. So ถ้าเราจะคลิกที่นี่เราจะไปถึง cart ตัวนี้ so ไปถึง cart ของเราถ้าจะไปถึง cart จำเป็นต้องสั่ง page ของ cart so let's do a touch source components cart.js และข้างใน cart export const cart equals to และ return we'll do a table. Actually, I'm going to copy Bootstrap table. So there's React Icons, there's React Bootstrap table. Then I want a dark table like that. So let's copy this thing. Then sign I need die. And there we go. And me cart, and that's all kangbon. Const cart equals use selector. State state.cart.cart. Le tini khi import linkด้วยเพราะว่าข้างหลังใช้ link to checkout. Proceed to checkout. And cover this in a div. Actually, put this whole thing inside of a card. And move that over. There we go. So ถ้าจะมาถึง cart ของเราข้างใน app.js มี cartและข้างในหน้านี้มี table และเราจะเปลี่ยน table นิดหน่อยครับ so ข้างใน cart.js I think this one's good to go. ข้างใน cart.js. Let's go back to products, remove from cart. Yeah, it's good. We have title or we have title, description, price, และทีนี้ tr อยากใช้ cart data. So cart.products dot length is greater than 0. ถ้าจะเป็น true แสดงทั้งหมดนั้นแสดงนี้
cart.products.map product return the product le index so ที่นี่ใช้ index ที่นี่ใช้ product dot title product dot description and product dot price และข้างหลัง card there are no products in your cart yet. Would you like to add some to products? All right, and there we go. Index +1. There we go. So refresh ที่นี่มี first product มี second product และข้างในนี้มี summary ของ cart ที่นี่ and we have a first product, great product. This is a second product, ราคา20 and we have to add in a key here. So key equals to product._id. Awesome. So product ID มาแล้ว let's refresh here. And we are good to go. So มีทั้งหมดข้อมูลที่นี่ so proceed to checkout และไม่มี checkout. So let's build a checkout page. Checkout. Quick check on where we are. We did the cart. This was really long, ขอโทษครับเพราะว่ามีลายอันดับ. It was really complicated, but take your time and go slow here. We did a lot in here. We did the front end, back end. We did middleware in here as well. And we did the get cart method to app.js as well. Let me, cart page setup or cart page. And now we are at the checkout page, checkout process, create checkout page, create cart page. Awesome. So I'm going to close a lot of these out and close saved. Perfect. And we are at the checkout process. จะสั่ง checkout process แต่ก่อนสั่ง checkout process ผมอยากย้าย table นี้ถึงหน้าอื่นเพราะว่าผมอยากใช้ component. So we're going to touch source components product table.js และข้างใน product table.js export const product table equals to และ return และข้างในนี้ใส่ card or ใส่ table ก็ได้ธรรมดาและข้างใน cart จะลบทั้งหมดนี้ได้และใส่ข้างใน product table ได้ อันนี้จะดูแปลกนิดหน่อย so we're going to get rid of that part, bring that part down here, and the table is okay. Yeah, that's fine. Link me link tini good eye, and that's it. I think that's all we need. So ข้างใน cart ลบทั้งหมด table tini. I'm just going to
hide that และ product table and ถ้าจะไปที่นี่ hey that all still works ทำไมเขียนแบบนั้นเพราะว่าอันนี้ดูทำสะอาดกว่า this is a pretty small component ดูดีขึ้น and ผมอยากใช้ product table อีกครั้งข้างใน checkout ด้วยครับ so let's refresh there awesome so ไป checkout และข้างใน checkout จะมีวิธีการคล้ายกัน cart so we can copy this whole thing และไป checkout ได้ and save ได้ลบนี้ได้และข้างใน checkout checkout so in order to get to the checkout page ถ้าอยากไปถึง checkout page ของเราจำเป็นต้อง log in ก่อน so now we're going to take a diversion and we are going to go into private routes so the checkout process prior to that we are going to I'm going to add in set up private routes and protected routes so private route for front end protected middleware route for back end okay so protected private route for front end 타그로미 front end tini so export const private route และข้างในนี้มี props const or กระโดดครับ import navigate และ const user const authorized กระโดดครับ equals to use selector state dot user dot authorized return authorized and props dot childrenกระโดดครับเปลี่ยนไปนี้ถึง there we go and navigate to /login that's it that's our private route ผมรู้ว่านี่ไม่มีปัญหา or มีปัญหากับ by next or ใช้ preserve the URL ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นจะแสดงว่าในอนาคตใช้ preserve URL แต่ว่าตอนนี้แค่อยากแสดงว่า protect private route ใน front end และ back end อย่างไรครับ so ทีนี้จะเขียนว่า private route แค่นั้น and ทีนี้ถ้าเกิดว่าไป log out ไป cart ของเรา proceed to checkout oh no จำเป็นต้องไป login ทีเด็ก so make sure we log in and our cart may or may not clear this is oh no so we have a problem with our cartทีนี้if request.user so we do have another issue here let's check this out else if request.user
There we go. That should do it. That way I can check if the user ID is correct. Else, yeah. User is not logged in, and cart, actually this one, cart doesn't have a user, else I can just return the cart. And the request, yeah. So .log, user is logged in. Cart found, and user is logged in. And then in this case, log cart found, user is not logged in, then we can just return the cart. Yeah, we'll see what happens there. Should be okay. Cart logic is complicated, but all right. Cart found, user is not logged in. Good eye. And we have a, all right. And for now, I'm not going to worry about it. Probably have a security problem, but I'm not too worried about it. So ตัวนี้มี cart proceed to checkout จำเป็นต้อง log in นี่คือ test user and มี test user ที่นี่และไปที่นี่ checkout และข้างในนี้มี checkout so ตอนนี้ข้างใน checkout เราจะพยายามเพิ่ม credit card ของเราครับthat's weird. I don't know where that came from, but let's take a look. Okay, so มี credit card เราจะเช็คถ้าเกิดว่ามี credit card ที่นี่ so ข้างใน checkout ถ้าเกิดว่าเขามาใส่ของ checkout ที่นี่เราอยากเช็คที่เด็กถ้าเกิดว่าimport navigate และ if cart.products .length is less than 1, then return navigate to products else if cart.products actually if there's nothing in there, yeah, then we can do this. There we go. So ถ้ามาไซต์นี้ข้างใน checkout ใช้ URL directly, then we will push them back to the products. So doing 10 ถ้ามาที่นี่ถ้า products remove from cart remove from cart ไม่มีสิ่งที่ข้างใน cart แต่ว่าไป checkout oh no จะควรไปถึง products so we'll get redirected back to products so we have to have items in the cart มีสิ่งที่ข้างใน cart และไปที่นี่ proceed to checkoutและมี checkout page ดูแบบนี้ now we can go to adding
cards. So import user tini, const user equals to use selector state dot user dot user เลยตอนนี้มีเราจะไปถึง checkout process and we haven't done the protected routes yet for the backend. So protected routes for the backend มี protected route ของ product create. So ข้างใน product routes มี product create view ผมอยากพกพอง route นั้นเลยอยากพกพอง credit card routes. So I'm going to create I think I created a middleware for, oh no I haven't. So touch dot backend middleware auth.js or auth middleware.js. So ผมจะสร้างสองสิ่งที่ข้างในนี้ const login required equals to ที่นี่มี request response และ next และ if request.user next else response dot status 400 dot json ถ้าเกิดว่ามี message ถ้าเกิดว่าอยากใช้ message error user is not logged in หรือเขียนที่นี่ not logged in แล้วแต่คุณnot logged in up to you ใส่ message ที่นั้นอะไรmodule.exports equals to login required le const is admin equals to request response le next le if request.user dot username equals admin next else เหมือนกันจากข้างบน all right that's it so ที่นี้ he is admin และ product routes มี login requiredและ is admin ด้วยทั้งสอง so we want to make sure that we are both admin and login required และมี private route ด้วยข้างใน backend so ข้างใน product create app js มี private route และ admin route ด้วยครับ so we can create what's called a touch client or touch source layout admin route.js so admin route copy จากที่นี้ไม่มี authorized ใช้ user และ user.authorized and user.username equals admin and then I can admin route ใช้ admin route ที่นี้เพื่อ create profile admin route and then right now I'm logged in as test user and by create cannot go log out and log in as admin then I can go to create oh no why can I not go to create user.user I think that's right there we go that's what the problem was so there we go so log outไม่ได้ไป create log in admin ไปที่นี่ได้ถ้าเกิดว่าผมอยาก hide route นี้
hide route ได้แล้วแต่คุณ so I'm going to log out again and we're going to go to test user and test user and we're going to go to our carts proceed to checkout และมี checkout ที่นี่และจะเพิ่ม cards so inside of our project ตอนนี้มี admin routes and we are done with these two. Now we're at the checkout process. We created the checkout page. We want to check for credit card on file. So ที่แรกผมจะเพิ่ม credit card ข้างใน card schemas ของเราข้างใน user routes. So or sorry ข้างใน user schema. So ข้างใน user schema จะเพิ่ม const card schema equals to mongoose.schema the timestamps true strict is false le perm cards le card schema awesome so me card schema ข้างใน cards le จะเพิ่ม card controller le perm card routes so touch cd dot touch backend controllers card controllers.js touch backend controller or routes card routes.js so ทำไมไม่มี card schema จริงๆผมอยากใช้ cards ข้างใน user directly ไม่ต้องใช้ card ตัวเองผมจะ update user และใส่ข้อมูลของ credit card ข้างใน user so ข้างใน card routes or card controllers มี const card create view async request response และ const card charge view equals async request responseและมี const card delete view async request response so มี3 views ที่นี่และ const user equals to require dot slash schema slash user schema so card create view จะใส่ข้างในนี้และในนี้จะใช้ npm install omise ด้วยข้างใน backend ไม่มีใน frontend ไม่มี omise package จะใช้ cdn เพื่อ frontend we'll install omise here และอยากแสดงว่า omise examples ที่นี้และติดตั้งถึง omise อย่างไรครับ so if I go to sign in และเขียนว่า th log in I'm in my test dashboard และข้างใน test dashboard มี keys และจะมี warning you are in test mode to view these keys please make sure you understand that these keys are for testing only and will not create real transactions to receive actual payments please use the live key mode I understand show me the keys มีทั้ง2 key ที่นี่ so มี key ที่นี่ key ข้างใน backend.env file ที่นี่so here are my 2 keys มีทั้ง2เหมือนกัน so there are my keys right there แต่ว่าจำเป็นต้องเพิ่ม keys ข้างใน front end ด้วยครับ so touch client.env สำคัญมากใช้ client env เพราะว่าข้างใน client env จำเป็นต้องใช้ทั้ง2แต่ react app underscore ถ้าเกิดว่าอยากใช้ process env จำเป็นต้องเพิ่มคำศัพท์ react appก่อน omise public key alright so หลังจากนั้น we're going to go to examples อันนี้คือ github omise node อันนี้คือ github ของ omise และ by examples และ create customer so ข้างในนี้มี omise import แบบนี้ผมจะเปลี่ยนไป require จะแสดงว่าแก้ไขนี้อย่างไรครับ
So we're going to go to card controller และข้างบน card controller ใส่ Omise require ทีนี้ครับและเปลี่ยนไปนี้ถึง React app ขอโทษครับข้างใน backend มี require .env .config and there we go มี process env ที่นั้นก็ได้ครับ and we are good to go so module .exports equals to card create view card charge view card delete view ทั้ง3นั้นครับและข้างหลังมี card routes we're going to copy the cart routes ใส่ข้างในนี้ลบนั้นและทีนี้ router dot post ทีนี้ create login required card create view router dot post charge login required card charge view and router dot put make a delete and chai login required card delete view canon cap so อันนี้คือแค่ update user object ทุกครั้งครับ and ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มcustomers we're going to use Omise customers create ถ้าเกิดว่าอยากไปถึง documentation ของ Omise ไปได้ครับและ documentation คือเฉยๆครับ it's hard to understand the flow so ข้างในนี้ we want to get to API references or card guides collecting cards และข้างใน collecting cards ที่นี่คือสำคัญมาก so ที่นี่จะแสดงว่า it's our user browser our server ที่นี่และ Omise server อันนี้คือบัตรเครดิตของลูกค้าบัตรเครดิตของลูกค้าเบอร์ของบัตรเครดิตลูกค้าไม่เคยไปจาก merchant server ไม่เคยไปจาก express backend ของเราไม่เคยมีบัตรเครดิตข้างใน backend project ของเราแค่อยู่ใน front end แค่นั้นครับจาก front end เราจะสั่ง add card component ที่นี้และจะไปถึง Omise server directly เราจะต้องไปถึง Omise server และ Omise server จะ glub token หลังจากนั้นเราใช้ token ข้างใน backend express ลำคาญมากแต่ว่าเป็น secure และเป็น PCI compliant ด้วยครับ so with this ผมจะแค่แสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรและ documentation ดูอย่างไรด้วย alright so let's get started so ข้างใน front end จะที่เด็กจะสั่ง form แบบนี้ครับ so we're going to copy this form right here whoops copy form นี้ได้ on the getting started และ touch client source components add card.js ข้างใน add card.js export const add card equals there we go return และใช้วิธีการนี้ได้ so ตอนนี้ที่เด็ก this form ของนี้จริงๆใช้ใน HTML ธรรมดาแต่ว่าเราใช้ React ไม่ได้ใช้มัน HTML ถึง React ตรงไป so we're going to change this up a bit และจะใช้ capital form so import form from React Bootstrap และทีนี้จะมี input เปลี่ยนไปทั้งหมด input ถึง form control และล่าสุดมี input ที่นี้มี button และ there we go add card and form และ button โอเคและหลังจากนั้นไม่ต้องใช้ form control ที่นี้ไม่ต้องนั้น
ทีนี้เราจะเปลี่ยนไป data omise เปลี่ยนไปนี้ถึง name และทุกที่อื่นๆจะเก็บเหมือนกันครับ so we're going to change all these data omises to value และเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ we are going to get rid of that, get rid of this, so จริงๆอยากเก็บ value แต่ว่าเปลี่ยนไป value ถึงนี้เพราะว่าอันนี้ values คือชื่อนี้คือเฉพาะเพื่อ Omise ใน backend ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป value หรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปคำศัพท์นี้จะมีปัญหาข้างใน backend กับ Omise Omise จะ expect name, number, expiration, month, year, and code. So it expects all of that. ไม่ต้องใช้ ID ที่นี่ and that's really all we need. จำเป็นต้อง close off this, close off this, close off that, close that, และ close that. และข้างบน const name set name equals to use state. Oh my, not a fan right now, but import use state from React. All right, cool, no errors, and const number set number use state const expiration month set expiration month use state const expiration year set expiration year equals use state const security code set security code use state. There we go. ทีนี้มี value, so on change set name e.target.value copy นี้ได้และทีนี้ set number ทีนี้ set expiration month set expiration year and set security code. There we go. And ทีนี้มี form handler ลบทั้งหมดนี้ได้ on submit equals on submit handler และ on const on submit handler async เพราะว่าเราจะใช้ dispatch ข้างในนี้ e.prevent default และ console actually if name does not equal blank and let's copy all of this. Make a security code. Expiration year. Expiration month. And number. Else
ใช้ dispatch เพราะว่าเราอยากใช้ alert so const dispatch equals to use dispatch import use dispatch from React Redux and dispatch alert slice actions dot show alert message all fields must be filled in variant danger all right so ข้างใน if ทีนี้ตัวนี้จะแสดงว่าดูอย่างไร why is that not matching there it is okay weird okay so ข้างใน Omise documentation จะมีวิธีการที่นี้ so we got to do the Omise create token and also ข้างบนOmise set public key so these are really important so ข้างในที่นี้เขียน Omise public key เราจะเปลี่ยนไปนี้ถึง process .env .react app underscore Omise public key นี่คือ public key so console.log actually we can do a console.log of that make sure that's in there and what we want to do is ใช้ cdn ของ Omise so ใช้ cdn ที่นี้ so first we need to add it to our public index so ข้างใน public index ของเรา so มี public มี index ที่นี้ทีนี้ข้างล่าง React App หรือข้างบน head up to you wherever you want to add it add ได้ครับ but that's all we need to do for the public side and then ข้างในนี้แค่จำเป็นต้องเรียกว่าใช้คำศัพท์ window so that's it that's all we have to do for that then we want to create the actual token so ข้างในนี้จะ copy ทั้งหมดนี้ paste ได้ and same thing window dot Omise create token nowเราจะ create token type card และจำเป็นต้องผ่าน object card so const card equals name number expiration month expiration year security code all right so change these to triple equalsและถ้าเกิดว่ามีปัญหา we can get rid of all of this so 3 line นี้ token errors re-enable the submit button and form find ลบได้และถ้ามีปัญหา dispatch alert slice actions และจำเป็นต้อง import alert slice actions ขอโทษครับ alert slice actions from store / alert store so มี alert slice actions dot show alert มี message ข้างในนี้มี message text variant คือ danger alright ทั้งหมดข้างในนี้ลบได้แต่ว่าสำคัญมากที่สุดคือ response ID so we're just going to grab the token and do a console.log and response ID and we'll see what we get back actually we'll do the full response and we'll see if we get that back so ทีนี้หวังว่าอันนี้ทั้งหมด set so we're going to add this route here and we're going to do this in the private route and we're going to go to add card and add card and มี page มีหน้าของ add card ข้างใน checkout ถ้ามี user so if user.cards.length is less than 1มีอยากใช้วิธีของ add card otherwise
A, you have a card, or we'll put a message for now. Just say we have cards. Now what do we do? So, ข้างใน whoa. Where am I? Do I have a typo here? Oh, break tag ขอโทษครับ so break tags ที่นี่บนเกี่ยวกับนี้เพราะว่าไม่มี closing tag เพื่อ break tags so we'll just put in a quick closing tag for the break tags and alert slice action actions alert slice actions that should do it and we're gonna have another error จะมีปัญหาอื่นเพราะว่าไม่มี cards ข้างใน user so user.cards oh interesting let's go to users and yeah ไม่มี cards ข้างใน user so I'm going to delete the two users เพราะว่าเราลบ cards และจำเป็นต้องเพิ่มอีกหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ cards ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่ม cards จำเป็นต้องใช้ customer ID แต่ว่า customer ID จำเป็นต้องใช้อีเมลและจำเป็นต้องสั่ง customer ทีแรกก่อนสั่ง card so if we want to create a customer or we want to get a card let's create a list customers list cards create source yeah what I want to do is create a card let's go up here and ผมอยากใช้ cards และทีนี้มีวิธีการของ retrieve a card update a card destroy a card list a card where's add a card add a card ที่ไหน so add a card ไม่มีข้างใน cards add a card ของ Omise ข้างใน customer so ข้างใน customer ที่นี่มี attach a card to a customer จำเป็นต้องใช้ Omise customers update และใช้ customer ID ที่แรก so we need a customer ID customer ID มาจากที่ไหน customer ID มาจากสั่ง customer so we create a customer first so Omise customers create so ถ้าเกิดว่าเราทำที่นี่เราทำนี่ควรใช้ที่ไหนในโปรเจกต์ของเราเราจะสั่ง customer ของ Omise เมื่อไรเราจะ register customer ข้างในไซต์ของเรา so we can copy this และข้างใน register site ข้างใน user controller มี user register view ที่นี่ถ้ามีทั้งหมดทุกตรงข้างในนี้และเราจะสั่ง user ก่อนสั่ง user ใส่นี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ Omise const Omise customer equals await ถ้าอยากใช้ Omise ยังไม่ต้องใช้ configuration ของ Omise ข้างบนที่นี่ so we're going to copy all that and ใส่ที่นี่และใช้ Omise ที่นี่และ Omise customer ที่นี่ข้างใน user Omise customer id ผมจะแค่ print ข้างในนี้ if error response.status 400.json และข้างในนี้มี error.message และข้างหลังที่นี้ console.log Omise customer so Omise customer and before we do that I'm going to get rid of all of these cart things for now console
จะลบทั้งหมด console log เพราะว่ารำคาญนิดหน่อยแต่ว่าช่วยได้ so we're going to get rid of all of those customers or console logs. Cool. And we can come back to our project and we have a problem. We say require มีปัญหาผมลืมเปลี่ยนไป index ถึง Omise that's better และข้างใน card controller เปลี่ยนไปที่นี้ถึง Omise และ all that looks good cool so ทีเด็กผมจะลบทั้งสองนี้เพราะว่าไม่มี Omise so we're going to get rid of our users bye bye and จะสั่งอีกครั้ง so if we refresh ข้างในนี้ไม่มี user verify ไม่ได้ not logged in so we're going to go to register และ user1 at user1.com และ register ได้และ oh no ทีนี้มีปัญหาที่ไหน can't send headers all right let's take a look if that's coming from here and also ขอโทษครับจะไม่ต้องเปลี่ยนไป request.body.email and we can change the description here to request.body.username there we go console log error don't know where that's coming from all right very weird but let's try it again and authentication failure oh no so I think tini process env require .env .config and we have Omise public and secret there we go so now we should be okay register and there's our Omise customer me object customer me ID customer me location deleted me cards ไม่มี cards อะไรตัวนี้เราจะเพิ่ม cards ในอนาคตและอันนี้คือ default card ไม่มี description user1 และมี email user1 at user1.com และ created ตัวนี้อันนี้ใช้ database type อะไรใช้ NoSQL database so Omise ใช้ NoSQL ด้วยครับ so they're using MongoDB in the back end as well อาจจะใช้ Redis อาจจะใช้ Mongo แต่ว่าอันนี้ควรดูชินแล้ว so this should look familiar awesome so we have our Omise ID and let's check our users let's check ถ้าเกิดว่ามี user มี Omise ID หรือไม่ so ข้างในนี้มี Omise Customer ID ที่นี่ so ถ้าเกิดว่ามี Omise Customer ID ที่นี่มี Omise Customer เพิ่มข้างในนี้ด้วยครับ so now we want to update or attach a card to a customer so by card controller create card die card create view และจะใส่ข้างใน try catch block และ res.status.400.json error.message okay so me const Omise card so วิธีการนี้แปลกมากเพราะว่า card จะไม่กลับถูกต้องครับ the Omise card จะไม่กลับแค่ card เดียวจะกลับทั้งหมด object so that's annoying so เพิ่มcard ข้างใน database ของเราถูกต้องจะมีปัญหา so we have to play around with this a little bit and I'll show you what I mean so มี customer ที่นี่มี request.user.omise ที่นี่และ
ทีนี้จะมี request.body.token. All right. So with that, ถ้ามี error, console.log error. console.log Omise card. There res.status 200.json request.user. ตัวนี้ก็ได้ card create view ก็ได้ so จะเพิ่ม card create view ข้างใน card routes มี card route ที่นั่นและยังไม่เพิ่ม card routes ข้างในนี่ so we gotta add the card routes. So let's change that up. And cart to card. Awesome. Should be all we need. And we are good. So ข้างใน user store ของเราข้างใน user store จะไม่ต้องสั่ง cart store. So touch client source store card store.js ในข้างใน card store ไม่มีอะไรเพื่ออยู่ใน global state table ของเราแค่ใช้ export or แค่ใช้ fetch calls. So export const card create view และ card objectลืม async และ dispatch. So ทีนี้ let res equal to await fetch card slash create method post the headers content type application JSON. Let me body JSON.stringify make a token. So จริงๆขอโทษครับใช้ token เพราะว่าไม่มี card object จะใช้ token. So จาก add card method ที่นี้ add card อยากใช้วิธีการ response. So once we add the card, let's check what we have here and let's go to card controller or there's user controller card store. So we want to do let data equal to await res.json let if data.error dispatch alert slice actions dot show alert let message data.error variant danger return false le else ที่นี่มี dispatch le user slice actions dot user login le data เพราะว่าเราจะ update user ที่นี่ so return true. So ก่อนนั้นผมแค่อยากแสดงว่าจะเกิดอะไรข้างใน responses ของเราครับ so console.log data ที่นี่ actually we don't need that เพราะว่าเราจะอยู่ข้างใน backend มากกว่า so let's play with the front end first. So ข้างใน front end ของเราถ้าจะมาที่นี่และเราไป admin or ขอโทษครับ user 1 and we have a profile and let's go to products and I know we have a problem in our cart. We'll fix that later, but let's do a refresh and see what happens. Okay, weird. Don't know where the problem is in the cart logic, but we'll fix that. Let's get rid of that cart and just start fresh.
All right, so we add to the cart, add another item to the cart, and proceed to checkout. And now we can add a card. So when I add card, let's put in something up here to say add, whoops, div. And what I want to add, poems a poem, h3, add card, and alert component. All right, so me sample card numbers are these. So me database kangnai, me card objects. I think they have sample cards. Jamidai sample cards T9. I forgot where that is. I'll find it later, and I will be able to show you different card numbers. But for now, let's try. Yeah, that's card number, expiration, coastal. Yeah. I can't remember where it is, but I remember Jemdai Nika Visa bin test card. So 4242 4242 4242 4242 Sipok 42. So cool 42 bed con cup. So the date is 12/24. Security code doesn't matter. 242 combination. So we add card, and oh no, authentication failed. So Tamai failed, but wow, on my time restart full server. langjakchai.env file, so I need to restart the server after adding the env file, and so now it'll wipe all my info, and let's do Omise sample cards. There they are. So this is Visa, this is another Visa, this is a MasterCard, JCB and Amex. So all of these cards, these are insufficient fund cards or payment rejected cards. If you want to test errors, chai card ni for payment rejected, and so you have a litany of other cards you can use. All right. So let's go back here, and I'll just copy out 42. Oops. And sample card 12/24 242 doesn't matter. Add the card, and there we go. There's our test key from our env. Ani majak env file. Ani majak tinai majak omise. Samkan makarai ke token response. So omiseจะกลับ token response ถึงเราเราจะเก็บ token response ใช้ token response ถึง backend ไม่ได้เคยใช้ 42 42 42 42 ไม่ได้ใช้นั้นใช้ token response ใน backend. So เพื่อเราใช้วิธีการที่นี้ dispatch. So ข้างบนที่นี้อยากใช้ function async เพื่อ function นี้และ await dispatch card create view ข้างใน card store และใช้ token response.id และ if or const result equals to that if result, then navigate back to nav to checkout. The nav majak tinai const nav equals to use navigate.
There we go. Le. Oh, whoops, wrong brackets. Weird. Alrighty. Okay. So ถ้าจะไปถึง profile ของเราข้างใน profile or ถ้าจะไปถึง dispatch card view ทำไมไม่มี output ที่นี่คือแปลก That was weird. Did I not do an output? Card controller. Nee, card controller. Const, let me say card. Card create view. และข้างใน card routes มี /create controller card create view. Okay, so I don't think I've run it yet. Yeah, all right, let's do that one more time. So proceed to checkout, add the card, sample card, le 12, 24, 242. And we should have, there we go. So me Omise card tini, object customer ID tini, customer ID ของเราคือเหมือนกันที่นี้ครับ Let's go to users and let's take a look at Omise tini. TOV เป็นล่าสุด TOV ที่นี่และมี data มี object ที่นี่ so we don't get ไม่รับ card จริงๆจะรับทั้งหมด user ของเรา so we have to do something else so จำเป็นต้องเรียกจากที่นี่ we have to create a method to add the cards so const cards equals to empty array le const Omise card equals to await Omise dot customers dot tini. Let's do customers or card. List all cards and copy the die cut. So we're just going to copy this whole thing. And it's nice. They have curl, PHP, Node, Ruby, C#, Java, Python, Go, and Elixir. So many ใช้หลายภาษาแต่ทีนี้แค่จำเป็นต้องใช้วิธีการทีนี้let me say customers list cards และเปลี่ยนไป customer ที่นี้กับ request dot user dot let me say and if error console.log error. All right, so then Omise cards dot let's do console.log Omise cards console.log Omise cards and จะลบทั้งหมดนี้ข้างบนเพราะว่าไม่อยากเพิ่ม card อีกครั้งแค่อยากวิ่งนี้ครับ so we just want to run that function right there and something's off with my okay maybe that's better andวิ่งไปนี้อีกครั้ง and we'll see our output and there's all of our cards so all cards object list data มีแค่หนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้so อันนี้คือ array so เห็นที่นี้เป็นสัญลักษณ์ของ array ทุกที่ข้างใน array เป็น object so จะไม่ต้องใส่ข้างใน array อื่นและใช้วิธีการแบบนี้ Omise cards data Omise cards data dot for eachและข้างในนี้ card console.log card and get rid of that let wing the econ so we just want to go step by step
and see what the response is that we get. And now we have our object ที่นี้ครับ so ผมอยากเพิ่มข้อมูลจากที่นี้ข้างใน cards object ข้างบน so here we can say const card equals to name card.name and we can copy all of this real quick and copy what we want to. So chai chi, chai probably brand, card.brand, chai last digits, card.last digits, the expiration month, card.expiration month, expiration year, card.expiration year และคิดว่านั่นคือถูกต้องครับ we don't really need anything else maybe country default is Great Britain where the card is from and then country is where the brand is Visa เก็บข้อมูลนี้ก็ได้ครับ so I'm just going to keep that much in there and then cards.concat or cards.push card there console.log console.log cards. All right, so let's rerun this and see what we get. Oh, whoops. Temp card. Temp card. There we go. All right, add card. What? Oh, why am I? Toy. Oi, เหนื่อยมาก ขอโทษครับ all right, there we go. Change that up to card. ขอโทษ and then I hope we're okay. And add the card. And that's what we want. So we want to push this object. เราอยากดึงข้อมูลนี้ข้างใน user object ของเราครับ so we want to check this card although ขอโทษครับเริ่ม ID ของ card ด้วยครับ so ID or card ID คือ card.id นั่นคือสำคัญมากที่สุด so let's do that real quick and add the card again. And that's the most important thing. อันนี้คือสำคัญมากที่สุด so that's that card ID up here. Same thing down here. So we want to grab that card. และใส่ข้างใน user ของเราครับ so const user equals to await user dot find by ID and update request dot user dot underscore ID และอยากใช้ cards และอยากใช้ cards. So new could true. And that should be it. Something feels wrong about that, but it's okay. We'll fix it. All right. Letini me request user then Python user die. And get rid of that. And we can now add the card. และหลังจาก
เพิ่ม card จะมีวิธีที่นี้เพื่อ user และ refresh ได้และหวังว่าจะมี user object มี cards array ข้างในนี้แล้ว and there it is มี card ID ที่นี้มี name มี brand last digits blah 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 มีทั้งหมดที่นั่น so ข้างใน page ของเราถ้าเกิดว่าจะ refresh ที่นี่จะไม่ต้องเพิ่มcard store we want to send the data to the user and update the user so now ถ้าจะ refresh ที่นี่มี user ที่นี่ and we have cards now what do we do and ที่นี่ we can do a touch we can do a place order so client slash source components place order.js และข้างใน place order export const place order equals to that return และข้างใน place order const card equals use selector state.cart.cart const user equals to use selector state.user.user const dispatch equals to use dispatch และข้างในนี้ใช้วิธีการของแสดงทั้งหมด form or ทั้งหมดcards ได้ so we have a form in here และข้างใน form ใช้ button ได้ and place order และข้างใน form ใช้วิธีของ select so let's go to form select and where is it select box there it is so I want the default select and that's what I want form select there we go and on change equals to set card dot target dot value และที่นี้มี disabled และข้างหลังที่นี้ user dot cards dot length or user dot cards dot map และข้างในนี้มี card return actually we can do a returnและข้างในนี้มี value คือ card dot card ID and we want to change this to set card number there card dot name card dot expiration month and card dot expiration year and we can do card dot last digits and that should be good we can get rid of ลบทั้งสองนั้นได้ and ข้างบนใช้ const card number set card number equals to use state และทีนี้ใช้ user dot cards 0 dot card ID และ
const on submit handler equals to async e dot prevent default และ console dot log card number โอเค so ผมหวังว่าข้างในนี้ทำอะไรบ้างใช้ select drop down menu แบบนี้เพื่อ cards ของเราถ้าเกิดว่าไม่มี or มากกว่าหนึ่งสิ่งที่หนึ่งบัตรเครดิตแสดงบัตรเครดิตที่นี้และข้างใน drop down ลูกค้าจะมีโอกาสเลือกใช้บัตรเครดิตอะไรและใช้บัตรเครดิตและใส่ข้างใน set card number ข้างบนและ set card number ข้างในนี้จะเปลี่ยนไปจาก default ข้างในนี้และหลังจากนั้นจะมีวิธีการแสดง card number ข้างใน submit handler so on submit equals to on submit handler และมี place order checkout ใช้ข้างในนี้ได้ครับ so place order die and form is not defined let's go to place order let me button let me form and there we go so we can use this card or we can add another one ถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีการข้างล่าง add another card ได้ครับlet's do this div alright มี div ที่นั่นและข้างล่าง form นี้ or add card so place order with this card or add another card ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม other card oh wait a second ผมลืมuncomment all of this up here so จำเป็นต้อง uncomment นี้ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม card ไม่ครับ so let's test out adding a new card so keep all those console logs need cards and we should be able to shove the cards in that way and another card feels a bit long 2 3 it is a bit long and 12 24 242 and add card and there's our other card so here's another card so ทั้งสองทีนี้ครับ so if I place order and I use another card so ผมมองว่าที่นี้ควรoh my button doesn't work ขอโทษครับ so my place order button ที่นี้คือ type submit และ there's our card 00และถ้าจะใช้ another card there's our card 54s awesome so มีทั้งสอง card ที่นั่นครับ great so ก่อนใช้ place order แค่อยากแสดงว่าลบ card อย่างไรครับ so ข้างใน profile จะแค่อยากแสดง card ข้างในนี้ and we're gonna put a div up here and another card and for user.cards.length is greater than 0 if it is not greater than 0 add card otherwise แสดง card ที่นี้ได้ครับ user.cards.map card และ return
oops, card dot name. Actually, let's just go to place order and copy this whole thing and come back to profile. และเปลี่ยนนี้เป็น p as in paragraph tag. ลบ value. Actually, we can do key there. There we go. And that should be it. And ทำไมมีปัญหา I don't know. Yeah, okay, that's better. Let me button, delete, div, class name equals image thumbnail. There we go. And button is not defined. Why? Bane of my existence. And should be okay. And there are sample cards. So tini delete die. We can do a, I don't know why the key is not showing up. Card dot underscore ID. Oh, whoops, wrong place. That's why. Gotta hold cup. There we go. Better place. So now we can do a delete card. And target wa yakchai delete card on click equals to card delete handler. Le chai tang song card ID. Le omise card ID ด้วย so card dot underscore ID ID ของเราข้างใน database ของเราและ card dot card ID ทำไมเพราะว่าจำเป็นต้องลบจาก database ของเราและลบจาก omise database ด้วยครับ so we can do another list all cards and then update our database again แต่ว่าแค่อยากแสดงว่ามีวิธีการอื่นด้วยครับ so up to you however you want to do this แต่ข้างบนที่นี่ const on card delete handler equals to a sync object ID omise card ID the const object equals to object ID omise card ID le await dispatch const dispatch equals to use dispatch le tinika dispatch le card delete handler or card delete view ยังไม่สั่งใน backend ของเราขอโทษครับ so we have our card store และทีนี้ we'll see และทีนี้คือ update really so นี่คือ put และทีนี้คือ card objectและthat should be it. Yeah, because I'm going to update the user. Card delete view. Let's try delete. Tini. All right. So หลังจากนั้นข้างใน profile ของเรา delete view card object and it will refresh this page. So by by Kanglang Tini, let's go to card controller and let's do a console.log request.body and do a delete here.
so we have object ID Omise card ID so ข้างใน Omise documentation มี destroy a card so we can copy this function here me function none and just get this one out of the way me customer request.user.omise card is request.body.omise card ID that's this one Omise card ID and let's make sure we have it correct there we go and if error console.log error and const user equals to await user dot find by id and update request dot user dot underscore id cards and here we can use a poll cards underscore id and request dot body dot object id and turn new true and res dot status 200 dot json user okay so test me die cup and let's take a look and let's just make sure we const let me say destroy equals await and console.log let me say destroy so tini did they delete card is gone there we go so card deleted true tini awesome card deleted tini and ทั้งสอง card ลบไปแล้วมีโอกาสเพิ่ม card ไหมครับถ้าเกิดว่าจะไป check out final product ใช่ทีนี้ so now we can add another card or a new card my new card for the 1224 the add card ได้หลังจาก add card เปลี่ยนไปนี่ the place order the place order จะมี test ทีนี้ why does that keep coming up black so let's find out in the place order method ทำไมมีวิธีนั้น where am I missing my key place order oh there we go that's probably why key equals to card dot underscore id and that should clear out that error okay cool everything's looking very clean then the place order now it's going to get a little complicated and a little confusing but in this is where all the magic happens so ข้างในนี้ทีเด็กอยากใช้ charge the card create the order and update it with the user and charge ID add the products to the user clear the cart and create a new one okay so tdic charge the card so const charge card equals await และข้างในนี้มี dispatch card charge view แต่ยังไม่มี charge view so we want to create a charge view จะไม่ต้องใช้สั่งview ข้างใน card store
So here we're going to have a charge view. And let's go to, instead of delete, we're going to say charge. Instead of delete, we are going to say charge. And this is going to be a post request. And this is going to be a charge object. Charge object. So currently, talking about our charge the card. So update the card. We want to charge. So currently documentation by charge, and we want to capture. We want to charge using a customer card. Charge a card using a customer, or charge a card using a customer and card. It doesn't really matter, but here we want to use customer and card. So we're going to use charges create, and really this is อันนี้คือจริงๆ1,000 บาทไม่มี1 เซนต์บาทมีแค่1,000 บาทลบจาก10 ครั้ง or divide by 10 เพิ่ม2 ศูนย์ล่าสุด so this is really 1,000 บาท not 10,000 บาท so ทีนี้จะ copy ทั้งหมดนี้ได้และข้างใน card store ข้างใน card controller มี charge view try catch และ const ไม่ใช่ charge equals to await และทีนี้จะใส่ cart ใช้ cart ของเราหรือใช้ object ของเราแล้วแต่คุณ let's at least console.log and make sure cart is correct. So request.session.cart cart object, and จะเห็นว่าข้างในนี้มี cart object. Let's just go with actually 1 second. Request dot user dot omise and request dot body dot card id. Request dot body dot card id. So that's weird. Okay. จะ charge จะมีข้างใน Thai baht ผมจะเปลี่ยนไปถึง US dollar or actually keep it in Thai baht. It's okay. จะมีผมคิดว่าจะมีปัญหาแต่ไม่รู้เพราะว่าราคาของเราน้อยสุดน้อยเกินไปเผื่อ Thai baht ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า20 บาททำ charge ไม่ได้มากกว่า20 บาทจำเป็นต้องใช้มากกว่า20 บาทแต่น้อยกว่า20 บาทจะมีปัญหากับ Omise ใช้ไม่ได้และถ้าเกิดว่ามี US dollar ไม่มีปัญหาจะปัญหา or จะแสดงว่าbreakdown ทำอย่างไรครับ so this is really อันนี้จริงๆคือ 1,000 equals to 10000 อันนี้คือ$100 อันนี้ 10,000 cents is $100 so จริงๆควรเขียนถ้าเกิดว่าอยากใช้$100 หรือ100 บาทจะไม่ต้องเขียนแบบนี้ครับสำคัญมาก so have to multiply whatever your total amount is by 100 because Omise calculates everything in cents. So if this is 1,000 baht or $1,000 changes to 1, 2, 3, 4, le 5, 6 times 100. So this is really 1,000. So just keep that in mind. Le tini yakienwa. Let's do request.session.cart.total times 100. And that should be, let's do if
error console.log error. All right, console.log. Let me say charge. And ข้างใน front end ของเราถ้าเรามี place order. Where's our card routes? Card store. Charge object. I don't think I'm gonna need anything for the charge object. แต่ยังไม่รู้. Let's keep this out for now. Actually, charge object. I'll pass in the cart just in case. So ข้างใน place order. Charge object. We'll pass in the cart object. And we'll see what we get. It'll help us figure out if there are issues. Card charge view is not defined. Please order. There we go. So place the order. And there's our cart object. And there's our full charge. So cart object ทีนี้มี total เป็น$40และทีนี้$40แปลจาก1,276 บาทและ97 สตางค์และ that's the total amount แต่หลังจากนั้นOmise จะเก็บ3.65% เพื่อ platform fee และหลังจากนั้นจะเพิ่ม VAT 7% และเท่ากันมี VAT fee 326 3 บาท 26 สตางค์และฟีของ Omise คือ46และ61 สตางค์และหลังจากนั้นเราจะรับเงิน 1,227 และ10 สตางค์ so $40 ไม่มี$4,000 $40 เปลี่ยนไปถึงเท่าไรนี่เราจะรับราคานั้น so เราจะเก็บ charge ของนี้ข้างใน database ของเราและอยากเพิ่ม user ID และ cart ข้างใน charge ด้วยครับ so we're going to attach all of that ข้างในนี้ so ข้างใน charge the card if charge card then we want to create the order และ charge card ทีเด็กจำเป็นต้องโอเค so ข้างใน backend ของเราข้างในนี้จะสร้าง charge schema so touch backend server or backend schema charge schema.js เพราะว่าผมอยากเก็บ charges ข้างใน database ของเอง so มี user schema or product schema ก็ได้ข้างในนี้อยากใช้ข้างใน charge และเปลี่ยนไปคำศัพท์ product ถึงคำศัพท์ charge และเปลี่ยนไปนั้นและข้างใน card controller ข้างบน const charge equals to require schemas slash charge schema และข้างใน charge view อยากเพิ่ม const charge equals to await charge dot create และข้างในนี้มี user dot request user request dot user dot underscore id และ charge คือ let me say actually we can do dot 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 charge as well let's make sure there's no user in here เริ่มถ้าเรามี user ข้างในนี้ผมคิดว่าไม่มี
อย่าคิดว่าไม่มี user ข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามี user ข้างในนี้จะมีปัญหาจะ overwrite so I don't think there is a user in there และมี dot omise charge และ cart request dot session dot cart และทั้งหมดนี้อยากใส่ข้างใน charge และ request dot session dot charge id คือ charge dot underscore id request dot session dot save so oops และ res dot status 201 dot json และมี charge ที่นี่ awesome และหลังจากนั้นหลังจากมี charge ผมจะ charge อีกครั้งไม่เป็นไรthis is a test dummy card so ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ charging too many times จะมีวิธีที่นี้ let's take a look at our database มี charges และ oh no ไม่มีอะไรข้างในนี่ทำไมoh my save ขอโทษครับ that's a problem before we run it let me check one thing card store ที่นี่ yeah charge card view we can change this actually toเพราะว่าไม่ต้อง update ไม่มี update user card charged successfully the success all right so let's try this one more time place order ควรใช้ loading screen ที่นี่ but there's our card charged successfully awesome good deal และที่นี่ถ้าเกิดว่าจะ refresh ที่นี่มี charges ที่นี่ข้างใน database ของเราครับและมี user ข้างบนและมี cart ที่นี่ด้วย so now we have our cart in the back and products that are in the cart และทั้งหมดถูกต้องที่นี่และจะสั่ง orders ของเราที่เด็ก so ข้างใน product let's go back here real quick to the notes so the checkout process we've done a lot แต่ขอโทษครับไม่ต้อง update ที่นี้we've checked or created a checkout page, checked for the credit card on file, added the credit card, done the Omise setup, we've registered with Omise in the register user, in the user register view. We updated user register, okay, and we stored private and public keys in back end and front end, took long cut, and then front end, create Omise card form. We used Omise CDN to get credit cards, send the token back and forth, not sending it to the back end. And then update Omise customer with new card information and store the basic card information in the user object. So done quite a bit. และหลังจากนั้นมี placed the order ตอนนี้ we charge the credit card ตอนนี้จะสั่ง order and then we add the cart and the charge ID to the order. So we're in this step. So we have a couple more steps to go, but not too much. So after that, so หลังจากเรา place order จะไปถึงplace order page และทีนี้อยากใช้วิธีการของ orders so ข้างใน orders อยากสั่ง order controller ข้างใน backend so สั่ง order API so touch backend controllers orders order controllers.js และ touch backend routes order routes.js และ backend schema order schema.js all right so ทั้งสามนั้นเสร็จและข้างใน order schema คล้ายกัน charge schema แต่ทีนี้จะมี order และเก็บแบบนี้ก็ได้เพราะว่า orders we're not going to change too much เราจะไม่เปลี่ยน order เยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่เราจะแค่ที่เด็กใช้สิ่งที่หรือใส่สิ่งที่ข้างใน order ในอนาคตถ้าเกิดว่าอยากลบสิ่งที่จาก order หรือเปลี่ยน order เปลี่ยนได้หรืออยากแสดงประวัติศาสตร์ของ
order แสดงได้แต่ในโปรเจกต์นี้แค่อยากสร้าง order แค่นั้น and หลังจากนั้นมี order routes we're gonna copy cart routes and pop them into order routes actually I want more this one go to that there we goทีนี้ create and I'm going to list and list login required and is admin there we go order list viewและอันนี้คือวิธี get อันนี้คือวิธี post order create view และยังไม่มีทั้งสองนี้ so เราจะสั่งทั้งสองนั่นครับ so order controller const order equals to require dot slash schemas slash order schema const order list view equals to async try catch res.status 400.json the error.message le oops tini the const orders equals to await order.find the res.status 200.json orders the const order create view ข้างในนี้ async request the response the try catch the จากข้างบน copy นี้ได้ครับและข้างในนี้ const order equals to await order dot create และข้างในนี้อยากเพิ่ม cart so request dot session dot cart ข้างใน user request dot user ใส่ทั้งหมด user ข้างในนี้ได้ไม่เป็นไร or user dot underscore id และ charge request dot session dot charge id และข้างใน cart มี product แล้วครับ so ข้างใน order มี request dot session dot order id equals to order dot underscore id และ request dot session dot save และ response dot status 201 dot json order และไม่ต้องactually ข้างใน front end ของเราอยากรับ order ด้วยครับ so we are going to create a order store in the front end เพราะว่าเราอยากแสดงว่า orders หลังจาก order place แล้ว so module dot exports equals to order list view order create view and ข้างใน card or order routes awesome so ทั้งสองมาแล้วและมี order store so ไม่มี order store so touch client source store order store.js so ข้างใน order store.js จะ copy alert store ได้ครับ and ใส่ได้และข้างใน alert slice actions เปลี่ยนไป alert ถึง order และที่นี่มี orders และมี array และ list order และ order list action payload the return states orders action dot payload all right
so มีแค่ order list จะมีวิธีข้างใน backend เพื่อสร้าง order แต่ว่าเพื่อ admin view แค่อยาก list orders ไม่มีวิธีของ create orders ข้างใน front end ไม่มี make sense so export const order list view and equals to async dispatch let response equals to await fetch orders slash list let data equals to await res.json and if data.error dispatch alert slice actions dot show alert message data.error variant danger return false else return true dispatch alert slice actions dot show alert message order placed successfully variant success cool และผมลืมเพิ่มข้างใน order ที่นี้ so ทำได้และเปลี่ยนไปคำศัพท์ card ถึง order และเปลี่ยนคำศัพท์ card นี้ order alright ผมหวังว่าไม่มี typo เฮ้ย sweet ไม่มี typo โอเค so ข้างใน place orders มี dispatch ที่นี่ so const order placed await dispatch order placed order create view oh no homeลืม wait จำเป็นต้องสั่ง I don't know what I'm thinkingจำเป็นต้องสั่ง order create ที่นี่ create order create let's make sure เป็นจะไม่ได้ order route จริงๆเป็น create and list alright create and list ถูกต้องครับ so order create and order list and should be post method method post actually could be a get method doesn't matter and what I want is order routes yeah I'm not จริงๆผมแค่อยากใช้ session information ไม่อยากใช้ cart information หรือสิ่งที่จาก front end so I can change this to a get it's okay and place order order store เปลี่ยนนี้ถึง get method ก็ได้ควร should be ควรจริงๆเป็น post method เพราะว่าเราเปลี่ยนไป database ข้างใน backend แต่ไม่มีใช้สิ่งที่ actually let's make it let's keep it a post method up to you content type application JSON the body JSON dot stringify the order object the tini pen order object so tini let's just see the data we get back console.log data leข้างใน placed place order จะมี order create view และผ่าน cart ก็ได้ and if order placed then we want to update the user
with the products. All right, so order store state is not defined. Oh, state. Hey, action. Boy. There we go. Better. So place the order. Order placed there. Card object. Let me see. And 404 order create not found. Key orders order. Order slash create. That would do it. Okay. And charge card successfully. Order placed successfully. Awesome. จริงๆ alert ควรอยู่ข้างบนแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะแก้ปัญหานั้นในอนาคต So we have a cart that we had all of our items in. มี charge ID ที่นี้ charge ID จาก database ของเราครับ So we can do Omise charge ID or our database charge ID แล้วแต่คนมี user ID ใคร place order และมี ID ของ object นี้ครับ So we have all this good information ข้างใน order ของเราและควรใช้ order total or order amount So it's probably a good idea So let's go back and add in order controller และทีนี้ควรเปลี่ยนไป charge ID let's do let's change up the charge ID to request.session.omise charge ID equals to charge.id เพราะว่าข้างใน Omise charge ID มี ID ที่นี้ so that's the one we really want to keep so we can keep both of those และเก็บนั้นและข้างใน order controller มี charge ID and Omise charge ID request.session.omise charge ID I don't think I called it that did I Jeez, I'm losing my mind TD card me oh I did Omise charge ID okay and ข้างในนี้ amount or order total คือ request.session.cart.total that should be okay ไม่ต้องเพิ่มอะไรมากกว่านั้นเพราะว่ามีสิ่งที่จาก cart จะใส่ข้างใน products ด้วยครับ so it should be okay and let's place the order one more timeและข้างบนที่นี้มี cart มี charge ID มี created at มี Omise charge ID that is not the same one that I want I think ID is getting replaced but wow let's do this I think I know what's happening. I'm using the wrong ID. Order card controller and Omise charge. Omise charge.id. That's the one I want. All right, let's try this one more time. Place the order. And that's better นี่ดีขึ้น so we have all that information ถูกต้องครับและตอนนี้จะอัปเดต
user ของเราครับ so สร้าง method ข้างใน user so add product to user so const user add or finalize purchase or user purchase view user add product to add product view async request response และข้างในนี้ try catch และข้างในนี้มี const user equals await user.find by id and update request.user._id มี products and me $sign push products request.session.cart.products so จาก cart ใส่ข้างในนี้ได้ so push the products into the user และ const or response and actually we want to add in the charge ID so charge ID request.session.charge ID Omise charge ID request.session.omise charge ID order ID request dot session dot order ID so ทั้งหมดนั้นเราอยากใส่ข้างใน user และ res dot status 200 dot json user and user add product view และข้างใน controller user routes router dot get add product login required ทีนี้อยากใช้ yeah the cart object is the same so อยากใช้ user add product view and ข้างใน user store so export actually we can use a get view here so จากข้างบน technically should be a post I keep messing this up keep thinking something else but let's make this a post route just in case and user store and we'll get rid of this one that we just copied and try user login view die user add product view and add product let me post let me cart object just in case and cart object let me there we go your profile has been updated with your courses or with your purchase. Good eye. All right. There can I placed orders? Const added add product equals to await dispatch
user add product view cart if add product then we finally want to clear the cart and console.log clear the cart all right and we should be in the checkout and place the order charge successful order placed successfully user not logged in oh no นี่คือปัญหาครับ so let's check out what's going on why ทำไม user not logged in and that's probably coming from the back end auth middleware and user not logged in user add product add request okay let's find out user controller do an update console.log request.user and so มี user log in จริงๆแต่ที่นี่ localhost user add product 400 error user not logged in that's a really weird one oh that's why okay not message let's see good alright let's get rid of all that order ID not defined okay so order controller request session order ID เขียนทุกที่นั้นคิดว่าdot that's a problem yep comma okay looks better and there we go your profile has been updated with your purchase so ถ้าจะไปถึง user ที่นี่มี products มี product ข้างใน array weird that's not how I wanted to push it but let's take a look at the cart interesting okay aja yeah maybe that's okay we'll see okay so เพิ่มสิ่งที่ทั้งหมดข้างในนี้ and let's uncomment all this and there we go
so it all looks like it is good ตอนนี้แค่จำเป็นต้อง clear cart so หลังจากนี้ we can do a delete request session cart id และ cart order id Omise charge id ลบทั้งหมดcart id charge id และ charge id Omise charge id and order id yeah delete request oops charge id so ลบทั้งหมดนั้น request.session.save alright so let's place the order one more time and place the order oh yeah that's fine and refresh cart should be empty and cart is empty ตอนนี้จะไปถึง profile ได้และข้างใน profile we can do a in the placed orders we can do a await const get cart equals to await oops await dispatch cart get view และหลังจากนั้น if get cart nav ถึง /profile และ let's put in a nav const nav equals to use navigate done and that is a lot going on แต่เราอยากไปถึง navigate ถึง profile so where did I go wrong here use navigate nav to profile place order line 66 I don't see it oh looks like I accidentally missed out deleted it by accident okay so let's go back to here add to the cart add to the cart proceed to checkout place the order and back to profile แต่มีปัญหาหน่อย so in here หลังจาก so I don't want to await actually the problem is I'm awaiting this to finish และหลังจากนี้จะพยายามไปถึง navigate profile แต่ reload page checkout แล้วด้วย so I want to do this in the background and after that I can just navigate directly to the profile without having to wait and I can do the clearing cart in the background so let's do this again whoops so add to the cart add to the cart good eye by checkout place the order charge successfully order placed successfully and there we go and the cart goes back to 0 now ข้างในนี้ผมอยากแสดงว่าถ้าข้างในมี cart แล้วไม่ควรใช้ update cart so let's display the profile or the products let's work on that removing that so ถ้าเกิดว่าข้างในมี
cart แล้ว or ถ้าเกิดว่าข้างในมี user object แล้วไม่อยากแสดงข้างในนั้น so let's do this if the product is in the cart or if the user has the product already. So const user. Actually, we'll do this in a use effect. Actually, we don't need a dispatch. We shouldn't need one. Here we can say const user equals to use selector state dot user และทีนี้หลังจาก page จะ load ใช้วิธี const user owns already set user owns already use state และทีนี้ set user owns already user dot products dot map product or ในสถานการณ์นี้ item dot underscore id equals to product dot underscore id. See if this will work. And ทีนี้อยากเปลี่ยนไป user owns already Alright, ทีนี้อยากเปลี่ยนถึง link go to your product and ข้างในนี้ to ข้างในนี้มี slash product detail slash product dot underscore id and เพิ่ม link ข้างบน import link All right, so go to your product. Whoa, that does not look good. Do maybe. There we go. That's better. So go to your product, and we have product detail page now. Okay, so ข้างใน product detail page ของเราสร้างหน้าได้ so touch client source components product detail.js So ข้างใน product detail export const product detail equals to return so before ก่อนไปใน product detail แค่อยากไปถึง agenda และเห็นว่าเราทำอะไรบ้างSo we placed the order, we created the credit card charge, we created the order, we added the cart and the charge ID to the order, we added the products to the user object, then we cleared the cart and cleared the session data and started it again. เราลบทั้งหมด session data และเริ่มอีกครั้งหลังจากนั้นเราจำเป็นต้องไปถึง product detail และแสดง paid content เราซื้อสิ่งที่จำเป็นต้องผมอยากเห็นผมซื้ออะไรข้างใน digital media so ไป product detail page ได้ครับ so ข้างในนี้ product detail page so ถ้าผมเป็นเจ้าของสิ่งที่นี้
go to the product detail เลยถ้าไม่ไม่เป็นเจ้าของจะมีแสดงหน้าอื่น so if I go to products now and I'm not logged in oh no let's see find map กระโดดครับจะไม่ต้องเขียนข้างในนี่ product detail oops ข้างใน product ข้างในนี่ I forgot one step and I want to say user.user และ if user.authorized then do this otherwise don't and there we go so ไม่มี detail ที่นี้ถ้าจะ login และ user1 login และไปถึง products hey go to your products โอเคตอนนี้ไปได้ข้างใน products ข้างใน product detail มี let's do this real quick just pop in a quick div here and product detail และข้างใน app.js มี product detail และมีอาจจะมี private route อาจจะไม่มี private route แล้วแต่คนproduct detail / $product ID so ไปถึง URL product detail แบบนี้และมี URL และ if we refresh ข้างในนี้มีควรif I saved it I should have a product ID product detail there it is really small in the corner so มี product detail ที่นั่นและ product detail ข้างในนี้จะใช้ const product ID equals to use search params or use params console.log product ID yeah that's what I want use params และหลังจากนั้น const product equals to use selector state.productและ const dispatch just in case equals to use dispatch use effect เพราะว่าผมอยากเรียกproduct และ load the latest so ทีนี้ใช้ const product detail equals to async และข้างล่างมี set loading to false และมี await dispatch product detail view ยังไม่สร้าง product detail view และ set loading รอครับ const loading set loading use state set loading to true product detail view let's do it in a card let's copy product view จากที่นี้let's copy this whole thingก็ได้และใส่ข้างใน product detail view และลบทั้งสองนี้ได้และ paid content this is the most important so ผมหวังว่าแสดง paid content ข้างในนี้ได้ครับ so let's do this product detail และสร้าง product detail view ของเราครับ so product detail view ข้างใน user store มี
ข้างใน product store ขอโทษครับ so มี product create list และ export const product detail view equals to product ID async dispatch there let response equals to await fetch slash product slash product ID เปลี่ยนนี้ถึง backtick และนี่คือ get request let data equals to await response dot json console dot log data และ there we go product detail และ product detail ที่ไหนที่นี่และเขียนว่า product detail และไม่มี products มี product และมี action dot payload cool so จะไม่ต้องสั่ง product และ product ID ข้างใน backend so ข้างใน product routes ผมคิดว่าเราสั่ง product ยังไม่สั่ง router dot route product ID dot get login up to you แล้วแต่คุณ login required หรือไม่มี required let's just do login required to make it easy product detail viewยังไม่สั่ง so let's build that out real quick just so we can product controller create view const product detail view equals to async request response try catch copy paste and product detail view และข้างใน routes product detail view controller there we go so ข้างใน product detail view มี login required และจำเป็นต้อง check if ข้างในนี้ const in user so request.user.products.find product dot underscore ID equals to request.params dot product ID so ข้างในนี้ console dot log in user res dot status 200 dot json request dot user ก็ได้ so let's see what we get oh no ผมคิดว่าไม่ save let's see product detail view oh my save เขียนเยอะมากแต่ไม่ save there we go that's probably a good idea to add ไม่ต้องเพิ่มนั่นด้วย and card is not defined import card from react bootstrap there we go okay cool so ยังไม่รับข้อมูลไม่เป็นไร refresh ที่นี้ได้ and ที่นี้มี undefined oh no so let's see why ไม่ควร undefined so จริงๆบอกว่า request.user ไม่มีข้างใน cards oh that's fine oh products okay
let's go to products. That's my product. So ทำไม let's go to product ทีนี้แล้วเราเห็นว่า user.user.products request.user.products.map. Oh, that's a problem. Find. I know why. ผมลืมokay นี่คือปัญหาเฮ้ย I saw the problem. Okay, so ข้างใน schema ของเราผมลืมเพิ่ม product ข้างใน schema ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าพยายามเพิ่มสิ่งที่แบบนี้ let's go here user controller. So ถ้าพยายามเพิ่มสิ่งที่ธรรมดาไม่มีarray จะ push มัน single object ข้างใน array. So we can get rid of that and I can add this back in เลยข้างใน user schema เพิ่ม product. So const product schema from or require equals require dot slash product schema เลยข้างในนี้ข้างๆ card schema เพิ่ม products เลยใช้ product schema. That's better. And ข้างใน user ลบนี้ทีเด็ก so ลบ user นี้ and ข้างใน project ของเรา refresh ข้างในนี้ my login register so user1 at user1.com confirm และหลังจากนั้นจะ login ได้ user1 admin login and by products ได้ครับ by profile ได้ sample card and 122442 cool and whoops weird why is the number invalid okay มี token หรือไม่ whoops ผมคิดว่าอาจจะไม่มี token จาก backend จริงๆ so add card let's do there we go weird all right perfect so add cart proceed to checkout place the order charge successfully place successfully and there we go now we go to products hoy tamai this is weird oh my poem productsทำไมไม่เพิ่ม product ข้างใน user controller add product products request.session.cart.products โอ้ยเดปัญหา so let's do this one more time add to the cart place the order charge successfully order placed and there we go thank you finally oh ขอโทษครับ that was a big problem so in review it's hard for me to remember but Mongoose has a very different way of adding ถ้าเกิดว่ามี product ข้างในนี้เป็น array สั่งแล้ว then Mongoose adds them differently to the database than it would ถ้าเกิดว่าพยายามแค่ push ธรรมดาso ถ้าจะมี product แบบนี้จะมี objects แบบนี้ข้างใน array เลยเพิ่มสิ่งที่โดยสิ่งที่โดยสิ่งที่ไม่เพิ่ม array โดย array โดย array
ถ้าเกิดว่าไม่มี schema ข้างในนี้และไม่มี array ข้างในนี้พยายามเพิ่มข้างใน array โดย array by default แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี schema แบบนี้และมี array สั่งแล้วจะเพิ่มสิ่งที่และข้างใน product ของผมจะพยายามsearch สิ่งที่ so item by item not array by item so that's the big difference here so okay we've got our product so go to my product และทีนี้ไม่มีอะไรข้างใน product okay so ข้างใน product detail ของเราข้างใน product detail view product controller product detail view มี in user request.user products.find ถ้าเกิดว่ามี console.log in user ทีนี้เขียนว่าไม่มี so let's find out ทำไม so console.log request.params.product id and I think I know why already so if request.products.findทีนี้จำเป็นต้องเขียนว่า dot to string and I think we will get better results that way so ถ้าจะเขียนว่า refresh ทีนี้and it's still undefined okay let's see what's going on here return console.log product._id le request.params.product idและทีนี้ refreshได้Okay, so มี params ไม่มาถึง back end. So อันนี้ไม่ถึง back end, which is really weird. แต่ว่าเหมือนกัน And let's take a look at why. request.params.product id ผมเขียนผิด product id ใช่ไหม product routes product id and product/product ID and let's take a look at what we are sending product store product/product ID let's take a look oh I know why product detail view I ลืมข้างในนี้คูณผ่าน product ID definitely missing that. That is important. And ทีนี้ดูอย่างไร so อันนี้ทั้งสองไม่เหมือนเพราะว่าอันนี้ object อันนี้คือ string so เปลี่ยนไปนี้ถึง string ได้ and we should be able to change the controller here dot to string return dot to string and refresh and ทีนี้ควรเห็นnew object still undefined that's a problem ทำไมoh เพราะว่าไม่ใช่ method missing little things and if this comes undefined I'm going to be mad there we go and we get this product back the title description price image แต่ว่ายังไม่มี paid product oh ขอโทษครับ so it's in user
so อันนี้คือ product ข้างใน user ไม่มี paid content ยังไม่มี paid so ไม่ใช่ paid content ข้างใน user profile จริงๆเราอยากเรียกข้อมูลจาก database if in user คือ true then อยากใช้ const product equals to await product dot find by id request dot params dot product id และ product และ elseใช้แค่นี้ครับ so we can do find by id and send only this back and that should be okay and there's our product do not show unless the user has purchased ถ้าจะไปถึง products อีกครั้งและพยายามถึง detail ของนี้ let's take a look at what the id of this is and just go to the product link and see let's add a link in the products by link teenyและถ้าเราจะไปที่นี่then ไม่มีข้างใน user oh whoops so ไม่มีอะไรข้างในนี้เพื่อ paid content ที่นี่ครับ so that's the cool thing so ถ้าจะไปถึง products และไปถึง go to your products and don't show unless the user is purchased ถ้าจะไปถึง products ที่นี่ we should have like a loading page here ควรมี loading page so let's change that so ที่นี่มี loading ข้างในนี้let's do a quick $sign loading and หลังจากนั้น loading spinner and set loadingที่นี่ and oh wrong one ขอโทษครับ this is the wrong object I don't want into the product ผมอยากใช้ product detail that's better set loading there we go ผมอยากใช้ loading ข้างในนี้ครับ so loading และที่นี่ loading spinner และ set loading ที่นี่ false and refresh ที่นี่and there's our product ไม่มีอะไร paid content ข้างในนี้ and then products go to your first product อันนี้ข้างใน project ของผม so มีแล้วครับ so that's awesome alright และล่าสุดถ้ามี admin it's good to see our orders so admin or register มี admin at admin.com enter the passwordและเพื่อ admin มี orders page so touch client source components orders.js และข้างใน order.js มีexport const
orders equals to return และข้างในนี้อยากใช้วิธีการของ const orders equals to use selector state dot order dot orders และ use effect อยากเรียกทั้งหมด orders เมื่อไรจะ load หน้านี้ใช้ dispatch const dispatch equals to use dispatch และข้างใน use effect นี้ใช้วิธีการของ order list equals to async และมี await dispatch order list view จาก store และทีนี้ข้างล่างมี table actually we can call in the product tableแบบนี้so call in this whole table here orders and chai orders dot length and orders dot mapและเปลี่ยนไปถึง order and get rid of this ลบล้างได้Alright so เรียกนี้ order list เพราะว่าเราอยากเรียกทั้งหมด orders เพราะว่าผมเป็น admin และเพิ่ม admin view ที่นี้ด้วยครับ so มี admin route ใช้นี้อีกครั้งและใช้ product create มี ordersและข้างใน orders ถ้าจะไปถึง table it's not defined มี orders import card table from React Bootstrap cool และไป orders die oh no let's take a look at ทำไมไม่เรียก orders let's take a look log ordersมีหลาย orders ข้างใน project ของเรา orders line 8 have I not added orders ลืมโอเคไม่ต้องใช้ card แต่ orders ลืมเพิ่มที่นี่ so import order reducer from /order store และล่าสุด order reducer okay that should be good much better refresh the orders colon hentini there we go and I don't have any orders not a good sign mighty เพราะว่ามีปัญหาที่นี่ so
this is not defined order controllers line 10 คิดว่ามีปัญหา so order controllers line 10 request response that's probably a good idea and some other typos will probably show upน่าสนใจทำไมไม่มี orders เลยครับ let's see order store order list log data oh that would be why dispatch order slice actions dot order list data probably a good idea probably a couple more things that I made a mistake on hey there we go at least the orders มาแล้วครับ เห็น order ที่นี้ได้ครับ so perfect now ใช้วิธีการของแสดง order ได้ and let's open this up again and there are orders and why is there no information เพราะว่า order dot user let's take a look order dot user order dot let's see email ข้อมูลข้างในนี้อะไร there's the user there's the charge maybe there's an order total there is an order total so มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ so if we want to see the order total so in here we have order total order let me say charge ID user let's just start with that sampling so we have all this information มีหลายสิ่งที่นี้ all right so หลังจากนั้นมีทั้งหมด orders ที่นี้จาก database ของเรา so let's do one more final sweep we're going to delete the whole database เราจะลบทั้งหมด database ผมรู้ว่ามีปัญหากับ cart นิดหน่อยแต่ว่าผมจะพยายามแก้ไข cart data ข้างในอนาคต so let's just refresh this whole thing and start from the very beginning so ตอนนี้ไม่มีอะไรข้างใน home มี products มีสองสิ่งที่ไม่มี product อะไรไม่มีcheckout items มีแค่ register และ login จะ register จาก user 1 or admin เพราะว่าจำเป็นต้องสั่ง product admin at admin.com confirm register ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะไปที่นี่มี login admin และไปถึง create เพราะว่ายังไม่มีสิ่งที่อยาก create a cool product something that can really help you shine let your price 20 chai file let this is only for people who have paid create the product awesome มี product ที่นั้นจะสั่ง product อื่น this really cool gizmo this will really help you be more productive enter your price 25 let me and this is only for people who have paid so ถ้าเกิดว่าจะทำแบบนี้ทั้งสองข้างในproducts so if I'm the admin ตอนนี้ผม admin เห็นข้างใน product page ของเราถ้าเกิดว่าผมจะ refresh จะลบจากที่นั้นและควรไม่เห็น product ที่นี้อีกครั้ง so that's only the first time in creation with the Redux store และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราจะ log out และ log in กับใครไหม so user 1
user1 at user1.com register และ user1 login ได้และเข้าไปถึง create เข้าไปไม่ได้เพราะว่าเป็น admin view only เข้าไปถึง products และ add the product to the cart ไปทั้งสองสิ่งที่ข้างใน cart และถ้าจะพยายามไปถึง product ไปถึง product ไม่ได้และ paid content ไม่มีอะไรข้างในนี้ so ไปถึงที่นี้ proceed to checkout เพิ่ม card sample card 424242และ 1224 242 add the card มี token มาแล้วและ card มาที่นี้และ place the order และหลังจากนั้นเราจะ place the order card charged successfully order placed successfully and มี profile และถ้าเกิดว่ามี products hey go to your product ooh there's a problem here มีปัญหานิดหน่อยทีนี้เพราะว่าผมซื้อทั้งสองขอโทษครับซื้อทั้งสองมี paid content ที่นี้ and products มี paid content ที่นี้ด้วยครับ so price is $25 และถ้าเกิดว่าจะ log out และไปถึงlog in อีกครั้งมี admin log in ไป orders ของนี้ไม่มีลิงก์ข้างบนควรเพิ่มลิงก์ข้างบนด้วยและที่นี่มี orders และเราจะเห็นว่ามี orders มีแค่1สิ่งที่ order และ$45ทั้งหมดและมี charge ที่นี่ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม chart ที่นี่ chart ได้และตอนนี้เราจะแค่อยากแสดง orders แบบนี้สำคัญมากคือใช้วิธีการข้างใน backend มี card controller เพื่อ Omise charges มีจำเป็นต้องใช้ user controller และเพิ่ม Omise ข้างในregister user ที่นี่ so ทุกครั้งเราจะ register user จะเพิ่มOmise ID ข้างใน user body หลังจากนั้นจะใช้ card controller และเพิ่ม credit card ถึงใส่ใน user profile และถ้าเกิดว่าไม่ใส่ user profile และ charge ทุกครั้งแบบนี้ทำได้แล้วแต่คุณแค่อยากแสดงว่าใช้ documentation ของ Omise อ่านอย่างไรและแปลกมากและเช่นกับใช้วิธีของ Omise ด้วยหลังจากนั้นคิดเกี่ยวกับ charging and how the charge flow works มี charge หลังจาก charge จะ place order และหลังจาก place order จะมีเพิ่ม product ข้างใน user และหลังจากเพิ่ม product ข้างใน user ใช้ทำความสะอาดทั้งหมด session และ reset session ด้วยครับและจำได้จำเป็นต้องจำได้เพิ่ม products ข้างในschema ด้วยถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มสิ่งที่ข้างใน product so this will create an automatic array จะสร้าง array อัตโนมัติเมื่อไรเราจะสร้าง project หรือสร้างschema so with that I know this was big ผมรู้ว่าอันนี้คือใหญ่มากและหลายสิ่งที่ข้างในนี้แต่ผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ flow ของ e-commerce อย่างไรและถ้าในอนาคตอยากสร้าง e-commerce เว็บไซต์ของเองจะ expect flow คืออะไรและรับข้อมูลอะไรและ charge data อย่างไรครับ so this was a really basic flow แต่แค่อยากแสดงว่าสั่งนี้อย่างไรครับถ้ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับถ้าเขียนใน YouTube ได้ครับเขียนใน Facebook ได้ด้วยครับ and thank you for sticking with me this was a very big one ขอโทษครับ and เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody